Tapiléh keu keupala bui, bui nyang ka bom ranté jih. Pakon tapiléh jih? Ibi ranté bui teuh sikrek sapo. Meunan dudoe, nyoe cit bak pike. Meunan dudoe, meupiléh-piléh teuk meumeunang teuk bui ka bom ranté nyan keu raja bui. Nan dudoe di tim ses bui nyan meuija teuk bak bui ka bom ranté. Jak lakée ranté bui. Meupeugah teuk ranté bui hanjeuet kubi, kareuna ranté bui sikrek sagai, meunyoe kubi kah hana keu lôn. Seuleubeuet meukaru teuk inan. Ka karu di bui nyang ka bom ranté, peue yo mai jih na ranté bui dak tatok maluet. Seuleubeuet bui nyoe, bui nyoe meureutôh plueng mandum. Nyang meunan lôn teuingat keu keunan, ata geuceurita lé nèk ureueng nyan na. Nèk lôn ceurita rubang biôh, meunan biôh. Gèt, tapeusingkat watèe kan, karena teungoh angat-angat kan. Nyang di miyueb neutulông share siat link nyoe kan. Neutiek lam grup-grup WhatsApp pengajian di meunasah ataupun grup-grup pertanian ataupun grup-grup anggota-anggota nyang tim ses-tim ses lah, supaya ideungoe mandum dan jeuet tabahas bersama demi ileumèe dan pendidikan. Hanya sharing kan, berbagi informasi tentang seputar Aceh Merdeka. Meunan lé seulapeh bak lôn, tapeusingkat watèe karena Yang Mulia ampai keuh. Watèe dan teumpat geutanyoe peusilakan kepada Yang Mulia Teungku Agam Athaullah Perkasa Alam neubuka mic. Na watèe Teungku Agam, na di monitor? Na, alhamdulillah, na. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Rabon. Neumukadimah aju lé droen Teungku Rabon, takat teuhah mic. Waalaikumsalam. Gak na ureueng chik jih nyoe. Kon nyoe hana kubeuet saleuem lom tamong lam rumoh. Kubeuet saleuem ilèe nyang meunan. Gak meunan, teurimong gaséh nyang lambông. Gèt, gèt, teurimong gaséh. Gèt, untuk Teungku Kadafi neutulông plén mic siat supaya bèk doubling su. Jroh. Gèt, teurimong gaséh keupada Yang Mulia ka neupeuna watèe neuék lam komal nyoe. Maka oleh sebab nyan tapeusingkat watèe, kamoe peusilakan watèe dan teumpat. Gèt. Oh, watèe keu lôn, na? Watèe keu lôn. Ya, beutôi. Na watèe, na sibuk atau kiban? Mana, nyoe ka oke. Alright. Oke, gèt. Silakan, Yang Mulia. Alhamdulillah, kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Phon-phon dilèe syukur keu Allah deungon kareuna izin Allah, geutanyoe ka geubri nafah deh sampai bak detik nyoe jeuet tamarit. Deungon kareuna Allah, meusapatlah geutanyoe bak rum Teungku Kapten. Teurimong gaséh nyang that lambông keu banmandum bansa Aceh, pat mantong di ateueh rhueng donya nyoe, deungon bèk tuwoe neuh saleuem dan seulaweuet geutanyoe keu panghulèe geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Muhammad bin Abdullah, nyan keuh panghulèe geutanyoe bak buleuen nyang paleng mulia nyoe, bak 570 Masehi lahé-lah Rasulullah, sehingga uroe nyoe geutanyoe ka taturi Quran, ka taturi tauhid, ka tateupeue kiban nyang kheun tauhid, fikih, syariah, usuluddin, mantek, tasawuf, sampai filosofi, sejarah dalam udép geutanyoe, sehingga bansa Aceh uroe nyoe ka geutem peujak fisabilillah, jihad dan syahid, nyang ka leupah, nyang reubah lam seuprang geukheun para syuhada geutanyoe al-syahid. Mudah-mudahan siat teuk geutanyoe tameudoa keu para syuhada geutanyoe. Sehingga Watée tapeugah Aceh nyoe na saboh keubeurkatan. Arti jih beurkah kareuna Allah dan geutanyoe pih beujeuet tapeutrok cita-cita para syuhada nyan, peu kheueh panglima nyang paleng rayeuk, peu kheueh ulama geutanyoe paleng rayeuk, peu kheueh masyarakat geutanyoe paleng ubit, sehingga watée geupeujak fisabilillah nyan hanya cita-cita geuh untuk geutegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, sehingga teudong teulayi daulat Allah di muka bumoe Aceh nyan. Sekalipun na rintangan dan tantangan sampoe ngon uroe nyoe geutanyoe gohlom tapeutroh amanah para syuhada geutanyoe, sehingga na saboh keuwajéban bagi geutanyoe pat mantong ateueh nan darah Aceh, bansa Aceh di ateueh rhueng donya nyoe, khusus di bumoe Aceh. Nyan keuwajéban nyang han jeuet tapeugah sunat nyan, seubeutôi jih nyan wajéb. Man pakon seubahagian ureuëng uroe nyoe deungon hiruk pikuk, ikheun nyang bahasa gob, deungon euforia, deungon beumacam propaganda, seuakan-akan pilkada uroe nyoe di Aceh nyan gadôh nyang geutanyoe peugah bunoe deungon kalimah Allah nyang geukheun surat Al-Ikhlas nyang lôn baca bunoe, sehingga seuakan-akan surat Ikhlas nyan jeuet dipeutalu lé Pancasila nyang dipeugah Tuhan jih le. Nyan kan peubanding jih. Jadi, ketika Pancasila nyan dipeugah ketuhanan Yang Maha Esa, banyaknya Tuhan menjadi satu, arti jih le Tuhan jeuet keu saboh. Ketuhanan arti jih Tuhan, kan? Ke nyan awalan, an nyan akhiran. Berarti nan jamak. Sedangkan Yang Maha Esa, Yang nyan, nyan Tuhan di ateueh. Kan arti jih saboh. Esa nyan kan bahasa Jawa kuno di dalam buku kitab peue kan. Sastra Negara peue kitab Jawa kuno, neumita keudroe neupeudra kitab jih, buku jih. Jadi, meunyoe tapuwoe ngon ayat bunoe lôn kheun nyan, Al-Ikhlas, beumakna disinan Pancasila nyan syirik. Tapi hana soe lé kaji, hana soe lé bahas. Uroe nyoe mandum ipeuduek Quran ateueh ulée, dimeusumpah kareuna Allah, tapi dipeumulia keusyirikan, syirik, musyrik. Bahkan karena ketuhanan Yang Maha Esa artinya jamak, banyaknya Tuhan, le Tuhan menjadi saboh. Bagaimana, kan? Jika dibandingkan dengan Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad. Katakanlah nyan Tuhan nyan sidroe, pane na le. Meunyoe Tuhan, ada peue-peue meunyoe awak Hindu, ikot jai Tuhan ni kan. Tuhan Brahma, ada peue-peue nyan. Perbedaan-perbedaan kasta lom. Na ipeugah ureuëng udeb lagi, reinkarnasi. Nyan teuh tabahai. Jadi, inoe supaya nyoe berkah, watée tapeujak keu mantong nyang tapeugah teuntang nasib negara Islam Aceh, nasib bansa Aceh, nasib agama teuh uroe nyoe nyang digila-gila oleh hana meuteupeu-peugah lé, untuk tarumuskan bahwa pakiban pergerakan nyoe pat lhée droe manusia nyang geu-split gamba lé Teungku Hos. Nyoe nakeuh Panglima Cuak ngon waki Panglima Cuak, sekalipun hana ipeugah droe waki, kan. Ideh bak teungoh-teungoh nyan Jawa Sutioso. Ha, jian awak rhah utak si Din Minimi, kai rhah utak uroe nyoe, kai peutamong musyrik ikheun, syirik. Pancasila nyan lam utak jih, nyan i samping nyan. Nyoe kon peukara pura-pura, nyoe bukti bahwa nyoe keuh jumuh-jumuh nyang peuhaleue darah bansa Aceh. Jadi, bék panyang lôn mukadimah, sigohlom tabak poin jih. Lôn lakée bak ureuëng droeneuh, tahadiahkan sigoe saboh Fatihah keu para syuhada geutanyoe. Semoga malam nyoe malam Jumat, malam Jumat nyang berkah. Semoga doa geutanyoe geuteurimong lé Allah dan memperoleh pahala syahid, pahala syurga Firdaus Jannatun Naim keu para panglima geutanyoe, para mujahidin fisabilillah geutanyoe nyang ka reubah lam syurga. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rahim. Nyang ulôn peumulia sigoe Teungku host dan rakan-rakan di watèe dan nyang di miyueb, pat mantong bansa Aceh nyang ulôn peumulia di ateueh rhueng donya nyoe. Seumoga geutanyoe beutôi-beutôi seumangat dan istiqamah watèe tapeujak dan tapeutroh amanah para indatu geutanyoe nyang ka awai geutinggai geutanyoe. Seumoga doa geutanyoe bak malam nyoe beugeuteurimong lé Allah. Seugalapun hana taleueng jaroe, teutapi deungon taniet dan tameudoa, tabuka deungon kalam Allah, deungon surah Al-Baqarah bunoe, insya Allah lôn yakin dan peucaya bansa murka nyang na blah di laôt nyan, sang seuuem diduek di Aceh, lagèe diduek Amerika Yahudi di Afghanistan, lagèe diduek pasukan Israel Yahudi di Palestin. Mudah-mudahan bansa Palestin nyang seunaseb lagèe bansa Aceh uroe nyoe, pat mantong umat Islam di muka bumoe nyoe nyang uroe nyoe teungoh dijajah oleh Yahudi Amerika, Yahudi Israel, Yahudi Indonesia, sabab awaknyan nyoe hana jipike teuh nyang seubeutôi jih tanoh jih dan teuh atra jih dan teuh banmandum nyang geukheun hak milék nyan hana jiteupeue awaknyan. Watèe tapeuteupeue lé geutanyoe, na seubahagian ureueng nyang ka jatuh cinta deh, ka dikeureuja saban, ka berafiliasi kan, berkolaborasi kan, berkolaborasi kan, mantong. Meunyoe sistem ekonomi kan nyan, cooperation. Meunyoe dalam konteks pengaruh dikheun nyan kontaminasi, terkontaminasi. Arti jih, galak atau hana galak, di takalon uroe nyoe deungon dinamika udeb bansa Aceh di Aceh keudroe, nyan seuakan-akan peujuangan nyan hana deuh lé, sekalipun na di dalam dada geuh, di dalam hati geuh, teutapi hana jeuet geuungkapkan karena dominasi, domain, dominasi kekuasaan penjajah nyan yang dibantu oleh antek-antek jih, oleh lamiet-lamiet jih, oleh abdi dalem jih, oleh perangkat jih, yang didukung lé bajèe ijo dan bajèe coklat, dengan perlengkapan mesin pembunuh nyang geukheun weapon, bahasa Inggris weapon ni kan, bahasa geutanyoe geukheun budi. Jadi ureueng Aceh nyan dipeureuet droe geuh, dipeuyö geuh, dishock therapy geuh, dipeuyö-peuyö. Nyan watèe didong bak gamba lagèe nyoe seuakan-akan sang nyawöng bansa Aceh keu langkée jih bôh pané. Nyan nyoe lôn kalon nyan tak hana leubeh nibak lamiet Beulanda bak teungoh, nyan lamiet Jawa uwie uneuen, nyang hana leubeh awak pajoh ulèe brôk tuleueng nyang ka abéh ipajoh asoe ijok tuleueng lagèe mie di rumoh. Tugaih mie hana laén. Mie ijih hana ijak u blang, tapi ipajoh bu. Mie ijih hana ié u, tapi ipajoh boh u. Mie hana ié u, teutapi ijieb ié u. Mie hana dimuprang, teutapi jih diduek seunang. Nyan keuh geukheun contoh keulakuan mie, sekalipun mie nyan na tugaih hanya seubatas di rumoh, dipicrok tikoh, tapi uroe nyoe hana lé mie di Aceh nyan ka dimeungon ngon tikoh. Meunan keuh nasib para pengkhianat perjuangan di Aceh nyan, sehingga dipeumulia lé ureueng nyang hana marwah. Geutanyoe ateueh nan para peujuang Aceh. Apapun cerita jih, sekalipun ie babah neuuet, neumeunafah deungon kareuna Allah, neupajoh ie babah kareuna hana makanan, neuikat keuieng neuh, neuikat pruet neuh. Nyang pokok jih bèk sagai neuduek ngon para cuak, neupajoh makanan cuak, neupeusapeut bahu ngon cuak. Kareuna cuak nyoe ijih hana buet laén jih. Nyan saban lagèe jin dan syaitan dan iblih bak digoda manusia nyang seusunggoh jih watèe diseumah Allah, dipeujôh iman dan takwa kepada Allah, sehingga meunan keuh nasib bansa Aceh uroe nyoe nyang digoda lé cuak, nyang digoda oleh para-para pengkhianat perjuangan, sehingga seakan-akan nasib bansa Aceh uroe nyoe hana trok bak amanah para syuhada. Nyan bèk neupatéh. Ilôn yakin dan percaya, deungon kareuna Allah, deungon peurintah Allah, perjuangan nyoe insya Allah trok bak cita-cita para syuhada geutanyoe, nèk indatu geutanyoe. Karena ilôn yakin dan percaya, setiap perjuangan bangsa asli akan na hasi, akan meuhasi, akan geubantu oleh Allah Subhanahu wa Taala. Contoh cukup le nyang ka lôn bi bak ureuëng droeneuh. Peu kheueh perjuangan Taliban di Afghanistan watée picrok Amerika dengan kekuatan Amerika yang disebut negara polisi di dunia, kekuatan terbesar di dunia nyang ikheun super power atau ikheun negara adidaya. Uroe nyoe di miyueb Amerika na NATO, 27 boh nanggroe di bawah jih. Eropa Uni, nyang ikheun Fakta Pertahanan Eropa Barat yang diketuai oleh Amerika, United States of America. Baru jih bersaing di dalam dunia kancah peperangan perang dingin nyang ikheun kekuatan Eropa Timu yang dimotori, yang ketua jih Rusia atau Uni Soviet. Baru jih Uni Soviet, uroe nyoe Uni Soviet nyan ka bubar gara-gara perang dingin antara thon 90 sampai thon 80 sampai thon 98 setelah krisis nyan. Nyan beuneuteupeu mandum lé ureuëng droeneuh, uroe nyoe hana lé Uni Soviet, ka bubar. Pada Uni Soviet nyan 800 thon umu. Man Indonesia nyang 79 thon uroe nyoe han bawai. Meunan cit Yugoslavia, anco fak leudai, sekalipun na ipeudong fakta integritas antara limong boh nanggroe nyan. Peue-peue nanggroe Yugoslavia nyan? Serbia, Kroasia, Bosnia Herzegovina, Montenegro dan Kosovo. Jadi limong boh nanggroe nyoe na fakta integritas nyang diinisiasikan dan dicetuskan oleh sidroe presiden phon Yugoslavia nan jih Tito Salves. Jadi uroe nyoe ho ka bubar kan? Berarti na perlawanan bak bangsa asli nyan, sehingga kekuatan bangsa asli nyan, ateueh nan bahasa pepatah laén, bahasa umpama laén, setiap tapula pasti ditimoh. Meunyoe hana tapula, pane itimoh, Teungku? Ketika ka ditimoh, pasti akan dimuboh, lagée perjuangan Timor Leste. Ka merdeka awaknyan 24 thon. Pakon geutanyoe 4 Desember ukeue nyoe 48 thon hana lom trok keunan? Berarti nyoe peureulée tacek geutanyoe. Check and balance. Geutanyoe peureulée taintrospeksi droe teuh. Taintrospeksi manajemen perjuangan Aceh nyoe. Oh na dan pakon. Jadi, watée takalon bak foto nyoe, nyoe salah saboh penghambat kemerdekaan Aceh. Meunan cit di Aceh, le that komponen dan elemen bangsa Aceh nyang kheun stakeholder nyang tinggai di Aceh nyan, dari kalangan masyarakat biasa, tokoh masyarakat, alim ulama, tokoh intelektual akademisi, tokoh intelektual di dayah-dayah, di pesantren, keu ureuëng droeneuh, mahasiswa, sibileuen, civil society, LSM, lembaga swadaya masyarakat, NGO ikheun, non-government organization ikheun. Oleh nyan na santri, na lembaga pemuda dan pemudi, na inong balée bak geutanyoe, na kelompok para pejuang, pejuang A1 beureuji, teuntara wali nyang geukheun Muallimin dan teuntara Aceh, hasil daripada didikan teuntara Muallimin. Nyan mamandum komponen bangsa Aceh nyan peureulée uroe nyoe taintrospeksi deungon judul nyang cukup gét teumpat, Evaluasi 79 Thon Kolonialisasi Republik Indonesia di Aceh. Peue nyang jeuet keu penghalang, peunyakét, penghambat, sehingga jeuet keu parasit di dalam perjuangan, sehingga le dan ramé that dan cukup rayeuk tantangan sehingga kemerdekaan sampai habéh umu droe geuh Paduka Yang Mulia, deklarator Aceh Merdeka, Presiden Aceh Merdeka, Wali Negara Aceh Merdeka, Teungku Chik Hasan Muhammad di Tiro, almarhum Al-Syahid Al-Mukarram nyan. Pakon sampai habéh umu geuh hana merdeka Aceh? Maka peureulée uroe nyoe tabuka kotak Pandora di Aceh nyan nyang ditubée lé penjajah, nyang dikeureuja saban deungon cuak, nyang dikeureuja saban deungon antek-antek penjajah. Uroe nyoe payah tabuka kotak Pandora nyoe nyang ditubée lagée mie tubée ék di dapu geuh keunan. Oke lah. Watée tapeugah ata nyoe, keunan kan harus sép bukti dan fakta dan data, sehingga ék tapeutunjok secara ilmiah dan secara logika kan, dan secara rasional. Pakon? Neukalon uroe nyoe. Na di meuseujid peugah Aceh Merdeka? Na di meunasah peugah Aceh Merdeka? Na di dayah peugah Aceh Merdeka? Na di meunasah peugah Aceh Merdeka? Nyan tumpuan dan harapan bangsa Aceh. Bak teumpat ibadah nyan, na keuh salah saboh teumpat nyang paleng sakral dan suci, teumpat geupeumulia lé bangsa Aceh. Teunyata uroe nyoe ka ka diramah dan ka dicuca lé para peunjajah. Dira utak-utak ureuëng di dayah, dira utak-utak ureuëng di meunasah, dira utak-utak ureuëng di meuseujid, dira utak-utak di gampông, peurangkat gampông nyan, dibi BLT, dibi gaji, dibi nyoe, dibi jih, di dayah, dibina, dijok péng deungon beurbagai propaganda meulalui sistem peugét proposal. Watée tabuka tanyoe, tanyoe kon takheun keu pribadi ureuëng, teutapi pakon Indonesia ateueh nan kolonialisasi sistem jih, kolonial jih di Aceh nyan, jeuet diduek jih 79 thon. Nyoe salah saboh peunyakét nyang dipeulara lé peunjajah Indonesia di Aceh, dirangkul ureuëng-ureuëng nyang teumpat paleng tabu bunoe, paleng sakral bunoe, paleng sensitif watée tapeugah tanyoe peue peugah lé ureuëng-ureuëng nyang hana muphom iéleumé politik propaganda sipa-i. Peue kheun keutika bansa nyoe ka teutanam fanatik buta, seuakan-akan teungku nyan ureuëng malem, bék takheun sapeue teungku nyan. Padahai hanya seubatéh geuseumeubeuet di meunasah, geuseumeubeuet di dayah. Teutapi ureuëng nyan hana geuteupeue bahwa nanggroe geutanyoe teungoh jijajah. Soe asoe bumoe geutanyoe cok. Syariat Islam dituka dengan Pancasila, dengan kesyirikan awaknyan, dengan cara sekulerisme dan Marxisme awaknyan, sehingga dipeugét propaganda kiban dipeutheun nilai-nilai sekulerisme Pancasila nyan, nyang Pancasila nyan kon kitab Allah, kon Taurat, kon Zabur, kon Injil, kon Quran nyan. Kiban cara ureuëng ka jiseumah lé ureuëng-ureuëng nyang fanatik buta, nyang ka jiseumah ureuëng-ureuëng nyang dipeulara ureuëng ateueh nan MPU, HUDA, MUNA, nyan mamandum na u sinan, u até jih ulama, padahai hana soe boh, diboh keudroe, iboh nan droe. Beuhe that uroe nyoe bansa Aceh nyang dikeureuja sama ngon peunjajah Indonesia, ateueh nan ulama diboh nan droe, malah diboh bak-bak rumoh sikula. 100 droe ulama karismatik Aceh. Watée lôn pernah lôn woe watée lheueh di Meunyeurah, limong droe ureuëng Desa Singkil, ban lôn kalon di Aceh. Lôn jak bak saboh kantô paleng rayeuk pusat peumeurintah sipa-i nyan. Lôn pernah lôn pri aju, pra lôn pri, hana goe gamba wali nyoe, hana goe gamba Teungku Lah Syafi'i di sana. Lôn kheun bak ureuëng Leumo Isa, lôn kheun, pakon nyoe? Seungab mandum. Man peue lôn peugah soe lôn? Nyan keu nyan lôn uroe nyoe. Maka, pakon tikoh meurajalela lam rumoh geutanyoe? Keutika ureuëng po rumoh lé ka, ureuëng po nyan, ureuëng po rumoh nyan hana jeuet lé sibagai peumilék rumoh. Ureuëng po rumoh nyan ka jeuet keu tikoh. Pakon peuncuri meurajalela tamong lam rumoh geutanyoe? Keutika peuncuri nyan hana lé soe usie, ijih peuncuri nyan ka beurubah status jih ka jeuet keu ureuëng po rumoh dan ureuëng po rumoh ka geumeungon ngon peuncuri. Nyan ka keujadian uroe nyoe di Aceh nyan. Keutika watée geupeuteupat peukara nyoe peue dikheun lé ureuëng nyang hana seunang deungon cita-cita para syuhada geutanyoe untuk peutrok Aceh nyang bak Aceh Merdeka nyan. Maka inoe keuh tantangan dan rintangan peungorbanan nyang paleng rayeuk bagi para peujuang di Aceh nyoe untuk tapeugléh lé utak-utak bunoe nyang ka ipasoe leumo, nyang ka ikheun brainstorming, ka dira utak, ka di-brainwash. Jadi, pakiban cara tapeugléh ata nyan, maka berkesempatan dengan kecanggihan information technology, IT lagée nyoe, nyang kheun TikTok, peu keu WhatsApp, peu keu Facebook, macam-macam media cetak, media elektronik, media dunia maya lagée nyoe, nyoe penting that untuk tabuka bak generasi muda Aceh. Soe nyang geukheun peujuang, toh nyang geukheun peucundang, toh nyang dipeulara lé peunjajah, toh nyang beutôi-beutôi bansa Aceh nyang mantong geutem meudong. Lôn kira jeuet tadiskusi dan sigohlom lôn tôb nyoe, poin jih na kheueh, pemilu dan pilkada nyan hareuem bagi para peujuang untuk tabahai, peulom tajak keunan. Soe nyang nyoe na para peujuang jijak keunan, berarti jih kon peujuang, berarti jih suku Aceh, bansa Indonesia dan cinta keu Indonesia. Meunyoe para peujuang hareuem jilhôi sinan dan hareuem tabahai peukara nyan. Meunyoe na ditanyong pih lé gob, sekedar geutanyoe bék rhot seumangat ureuëng tanyong, tabi analisis-analisis politik, tetapi dengan tujuan tetap tapeumulia perjuangan, sekalipun tateupeue peue nyang dipeugét lé peunjajah nyan di Aceh nyan deungon antek-antek jih ureuëng. Meunan nilai leubeh kureueng, hana teumpat di bumoe Aceh nyan untuk diduek para cuak dan para peunjajah di Aceh nyan. Meunan nilai harapan lôn, tetap seumangat dan istiqamah. Jeuet tadiskusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gét, terima kasih. Spektakuler malam nyoe nyang ka peue droeneuh peusampoe keupada kamoe mandum. Terima kasih sigoe teuk keu droeneuh keu agama Allah. Jadi rakan nyang di bawah mandum ka jeulaih kan? Meunan kheueh meubalot-balot ureuëng nyang hana istiqamah dan ureuëng nyang hana thée guntong, hana geuteupeue droe geuh, ka meuramah dalam tong ék Jawa. Meubalot-balot, meubalot-balot. Jadi, nyang paleng malang di sinoe, peureuté peungikot dan sponsor keu awak lamiet-lamiet Jawa kan, terutama 00 padub nyan, 00 lah. Jadi, meubalot dan sayang watée takalon. Karena hana muphom politik, maka ureuëng Aceh galak geupeugah droe lagée boh trueng lam jé, ya. Hana istiqamah dan mantong lam lumpo watée tapeugah teuntang Aceh Merdeka, sang nyoe sang kheun. Oke. Teungku Bono, lôn pulang mik bak droeneuh. Silakan. Gét, bak lôn lôn deungoe mantong, lôn simak-simak mantong lah. Memang meunyoe na rakan laén, watée na namanya jeuet lôn teuntông lah. Hana, hana, apa ni? Hah? Hana, hana. Nyoe Teungku Fahmi nyoe ka watée. Silakan Teungku Fahmi, neubuka mik. Kiban, Teungku Fahmi, silakan. Lôn pulang mik bak droeneuh. Oh, assalamualaikum, host. Salam. Ilôn pi, ilôn deungoe mantong, lôn duek ilée host nyang meunan. Mik teutap bak droeneuh, host. Oke, good. Oh, good. Cicak, kiban Cicak? Hai, meunyoe bak lôn, meunyoe tatanyong kon hana tateupeue meutanyong piléh, berarti ka lagée nyan geupasoe ideologi lé Teungku Agam. Kon meunyoe hana jitamong lam ulée, berarti mantong dho ulée teuh ka lagée nyan geupeu nyan. Tatanyong hana tateupeue tanyong, Teungku Piôh. Oke, Abu Dikila, silakan. Oh, Abu Dikila, peue ka lam ayeue? Gét, Aneuk Nanggroe, silakan. Ka meunyoe bak lôn, meunyoe lagée Teungku Agam peugah memang cukup trang dan benderang ka. Nyan. Nyang keu jinoe meunyoe takalon-kalon, meuseu tapeugah dan takaji-kaji ka. Meunurot ureuëng droeneuh pandangan ukeue tanyoe peue kiban, peu kheueh mantong lagée nyoe sabe-sabe? Peu kheueh na solusi untuk tabangun atau tapeugrak jalan laén? Nyan ban. Meunyoe takalon, meunyoe meumada meunoe sang, hai, ka keuh meunoe sabe tanyoe lagée hi pura-pura. Nyan, maksud jih, kiban solusi tanyoe ukeue nyoe dalam peujuangan untuk tapeujak nyoe bak ureuëng droeneuh kiban meuseu meunan. Hai bak lôn keu nyan sagai peutanyaan nyoe jeuet ta sharing-sharing jinoe. Pulang bak droeneuh, host. Ka lheueh kupi, Aneuk Nanggroe? Kiban? Ka lheueh kupi? Hana gak deuh. Ka lheueh neujép kupi? Kupi bunoe meugreb ka lheueh sigoe rôn. Ya, trép malam kan. Oke, kan. Jadi meunoe Teungku Aneuk Nanggroe, nanggroe Aceh nyan tanggong jaweueb geutanyoe beusama. Nyang peureulée taneuk peugah nyan lé. Keudua, peunteng that tabi peundidikan supaya generasi geutanyoe muphom. Kon peunteng that tabuet. Nyan buet nyan peupeugah keureuja buet bacut thèe gaya. Tapi peumahaman. Peubuet-buet nyan lagèe ureueng meukawen. Peumahaman bak tapeulahé aneuk, tapeurayeuk aneuk, tabi peundidikan, nyoe buet nyang cukup hék. Tapi, alhamdulillah, karena ka tatem peugah tiep-tiep malam, Teungku Agam Ataullah sabe na bahan geutem peugah, Ramé lôn kalon generasi geutanyoe hana lé buta sejarah. Beureukan nyang peugah Partai Aceh nyan bendera bintang buleuen nyan ata Partai Aceh. Nyan hana jeuet tanafikan. Nyoe beutôi meunan jijak. Jiék bak Komal tanyoe jimeudawa ngon ban buet. Tapi peumahaman simalam keu simalam, siuroe keu siuroe, alhamdulillah bansa geutanyoe, aneuk muda, aneuk muda Aceh geutanyoe uroe nyoe ka itamong ideologi Aceh Merdeka sehingga ka itusuon nan droe, ka iteupeue, oh meunoe lagoe sejarah indatu lôn. Oh meunoe lagoe nanggroe lôn. Nyan di sampéng sejarah nyang iteumeung-teumeung lé droe bak buku-buku nyang ituléh lé apa-apa Aceh nyang pro keu NKRI ataupun nyang pro keu Jawa. Maka tapeunan rumoh nyoe evaluasi 79 thon kolonialisme Republik Indonesia di Aceh, di Papua, di Maluku, Celebes, Borneo dan sebagainya. Jadi sigoe treuk lôn peugah bak droeneuh, peukara nyang geuhon that di Aceh nyan kon peukara buet. Peukara buet, buet bacut teuh, phui that. Tapi peukara peundidikan dan peumahaman tentang saboh-saboh peujuangan nyan leubeh peunteng, kareuna nyan nakeuh modal dasar geutanyoe tapeujuang. Meunyoe ileumèe nyan hana, hana idong bak geutanyoe, hana tatem amai, maka akan teujadi keureuja-keureuja sot, buet-buet sot. Reugoe Aceh, 1976 sampoe uroe nyoe ka 48 thon peujuangan geutanyoe jikhianat lé rakan droe teuh, jikhianat lé seubagian ureuëng-ureuëng nyang ka fanatik buta keu Pancasila. Meunan ilée bak lôn Teungku Aneuk Nanggroe. Gèt, gèt, gèt. Jroh. Ha. Teungku Khadafi, na tambahan? Host, izin bacut, lôn tuwoe password bunoe, bèk meulanggar akidah nyoe. Silakan. Nyoe kan akidah di jih lam rum droeneuh, hai kan, tanyoe kan saban mandum hana beda lah. Lôn peumaaf lôn, lôn tuwoe password bunoe, Bismillahirrahmanirrahim, Indonesia, kafé Pancasila, dan antek-antek jih nakeuh peunjajah laknatullah di bumoe Aceh nyang poh awak, nyang poh awaknyan nakeuh awak poh bansa Aceh. Wajéb use, wajéb lét di bumoe Aceh sama bak abéh encik-encik nyoe. Terima kasih. Gèt, sah. Nyoe ka lheueh meukheun password mandum nyoe Teungku Khadafi, ya? Ka, ka, ka. Tinggai Teungku Rabon nyang gohlom na. Teungku Rabon, Teungku Rabon. Teungku Rabon jaringan merah. Teungku Rabon ka lheueh neukheun password? Gohlom, gohlom nyoe pa aneuk tatéh ureueng tuha. Teuôt keunan kong lé Teungku. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia. Indonesia kafé. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé, kafé Pancasila. Belum. Dan antek jih awak poh. Deuh, deuh. Cukup trang deuh. Dan antek jih tukang poh bansa Aceh. Air susu dibalas dengan air tuba. Terima kasih, ya lambung. Gèt. Lam lungkiek sigoe treuk, buka aju lam lungkiek. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé laknatillah. Pancasila awak poh bansa Aceh. Kiban, na sah? Sah. Nyoe teuiek Teungku Mudakir, nyoe era sigoe Teungku Mudakir droen gohlom lé miyueb. Oke, gèt, nyang lôn teumeung dari peue nyang ka geupeugah lé Teungku Agam bunoe, peukara peusaban bahu ngon biek-biek lamiet dan ngon biek-biek musoh. Peukara-peukara peusanteut bahu. Nyang hireuen lôn tuan. Na teuntra geupeusiab lé droe nyang mulia Teungku Hasan Muhammad. Muhammad di Tiro nyang geupruh langsong lam Klinyueng geuba trok Libya u kem Tajura keudeh. Seubahagian gét that galak awaknyan meunyoe buet peusaban bahô ngon bijèh-bijèh lamiet dan ngon kolonialisme nyan keudroe. Bahkan na bangga lom jak dong-dong poto ngon jeuneural pulan, ngon bapak pulen, peusabe-sabe bahô ngon bijèh Beulanda ataupun ngon lamiet Beulanda. Nyoe ka tamah lom saboh treuk, kana lamiet Jawa lom inoe di Aceh. Maka tugaih geutanyoe peujuang-peujuang nyoe akan ukeue kon seumaken muda, tapi seumaken puih. Kareuna nyan banmandum nakeuh bagian daripada suplemen keu geutanyoe, bagian daripada tantangan keu geutanyoe dalam tapeujak Aceh Merdeka nyoe. Meunyoe hana data meunan, hana mangat tapeujak Aceh Merdeka, hai meuseumudah that, kan? Nah, mungkin hana meucéh tanyoe ada peujak keureuja nyan kareuna susah, maka keuh geutanyoe ureueng-ureueng teupiléh nyoe nyang tem peujak Aceh Merdeka. Meunan ilèe bak lôn, Abu Dikila na tambahan, silakan. Nyang di miyueb nyan na lagèe ap, na aneuk peusampoe sipupu jih cit na ap. Nyoe lam gamba nyoe meuseupiel nyoe makna rayeuk that keu ureueng droeneuh para peujuang dan bansa Aceh nyang mantong seutia ateueh peujuangan indatu geutanyoe. Nyan makna salah saboh peusaban bahu nyang hana geuyue. Nyan watèe idong lhèe inoe, ka saban mandum kan, hana nyang beda lé kan. Meunan keuh geupeugah keu geutanyoe geuyue peujôh ureueng-ureueng nyang ka meubalot-balot lam dong èk Jawa. Peue lom tatem mumat-mat jaroe ngon tim sèe. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ngon asie meukurab tamumat-mat jaroe, maka pungo ureueng. Kiban Teungku Tun Belanda, na tambahan? Na tambahan, lagèe droeneuh peugah, beutôi na tamah, tamah ningku. Memang ka jeuet keu pengkhianat, awaknyan mantong jidukong lé bansa Aceh. Na droeneuh peugah lé, ka meunan. Simak bahasa droeneuh mantong. Nyan si Kausar kan tim sèe Bustami Tusop, watèe ka meuninggai Tusop, kan ka geugantoe lé Syekh Fadil. Ka. Kausar nyoe kan bawahan Muzakir Manaf. Jadi, neuseumiké lé ureueng droeneuh, hai abu-abu Pancasila, teungku-teungku Pancasila, pakiban cara droeneuh neudukong, neumeuabéh, neuboh pangkai luar biasa, neumeudoa uroe ngon malam, seudangkan droeneuh ka jeuet keu mainan gob. Maka lucu. Jadi, malam nyoe tarhah lé ulèe utak-utak nyang ka mutông èk Jawa nyan. Simak beugöt malam nyoe. Kiban Teungku Tun Belanda, na tambahan? Lôn simak mantong, hai, tambahan, hai, tambahan. Keumpaléng na kan tacreue, laju nyoe lôn ka na u Aceh, mana iberla. Jroh. Apa tambahan memang ka jeuet keu pengkhianat awaknyan. Beuh, nyoe ikei bunoe ban troh keunoe na kira laju ka troh awak peureté-peureté haram jadah dum keunoe. Peue jipamai. Na nyang peugah meunoe peue ka teunak Mualem. Kupeugah Mualem nyan memang bijèh haram jadah nyan. Peue ka neujak poh lôn, ka jak ka poh aju keunoe lam pukoe ma keuh. Ka peugah bak Muzakir Manaf kupeugah lagèe meunan. Tapi sép ma i gata. Tetapi lôn memang kiban kupeugah, na watèe kuduek i Malaysia baroesa, i Malaysia pih seutôt. Tapi alhamdulillah hana trok-trok meusaboh, kupreh-preh beutrok. Nyoe ka kuwoe u Peureulak nyoe teungoh na inoe kupeugah. Ka jak aju keunoe bèk padub uroe teuk ka kugisa lom Malaysia ka peugah pukoe-pukoe ma gara-gara PA partai haram jadah. Lagèe meunan laju kupeugah, tapi hai ka meunan bèk ka teunak Mualem nyang peumimpin nyoe ka jeuet keu panglima, peue panglima, panglima pukoe ma keu haram jadah dum. Nah, bah, lanjut laju ureueng droeneuh, lôn tinggai kusambung-sambung lagèe bacut-bacut. Nyoe meusigoe minggu teuk ka trok Malaysia kulom. Ai peugah mama ilom ilikot. Gèt. Memang meunyoe awak GBK peugah haba jeulaih. Hana igeusé, hana igeusé meusi-meusi bareh. Oke. Na tambahan bak Abu Dikila? Ho Abu Dikila ka. Man tagantoe. Soe rakan nyang keuneuk ék watèe neuk peugah haba meukaitan deungon meulabu-labu lam tong ék Jawa jicap sibagai peungkhianat, malée rubah aneuk cucoe. Nyan na neuneuk ék watèe neu-request mantong. Kiban Teungku Escobar? Assalamualaikum. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Seumangat. Seumangat. Nyoe lôn deungoe lé ju sabab na Teungku Agam bak geuceuramah gobnyan ju lé taseumat geutanyoe. Kan jih meunan? Pertanyaan na bak droeneuh saboh ataupun Gohlom ho ka ujong nyoe bèk salah jalur, salah jalur tu. Ya, password, password lé. Escobar password, password. Oh, na kirim bunga. Password kami bunga, password naga limong boh. Banyak teucor mana ka katian dia. Beuka cit meuseutôt ilong kheun. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, na beuet. Neukheun ju, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé Pancasila. Indonesia kafé laknatillah. Penjajah dan awak poh bansa Aceh. Penjajah dan awak poh bansa Aceh. Ya. Betul. Terima kasih. Kiban pendapat Teungku Escobar selama 19 thon geutanyoe jikhianat lé rakan droe teuh nyang tabi nyawöng dan peuseulamat jih, tateupeue sigoe geutanyoe ka jikhianat. Kiban nyoe, silakan Teungku Escobar. Hana teu'oh jaweueb nyan Teungku, sabab mandum-mandum kan meunyoe mantong lam bingkai teutap lagèe nyoe teuh. Hana beurah lam bingkai, ka meulabu lam bingkai. Oh, tacuba teubiet, gohlom hase geubri lé Po, gohlom na keuheundak. Tinggai baju-baju saboh teuk nyoe kiban cara, kadang na ileumèe bak syedara di luwa atau nyang di dalam. Nyang tapeugah bèk meulabu, sikam meulabu. Amu kumat mandum-mandum. Cuma baju-baju sapoh tu mungkin kiban cara nyang göt. Meunan aduen. Göt, terima kasih Teungku Escobar. Neutôp mic. Nyoe pat na pertanyaan lôn keu Teungku Agam Atallah, neupeutrang sigoe treuk supaya peujuang-peujuang Aceh Merdeka ukeue nyoe bèk sampai roh jipeukong peunjajah dan antek jih, baik melalui perbuatan, baik melalui ucapan. Silakan, Yang Mulia. Göt, alhamdulillah, kuru seumangat keu mandum syedara geutanyoe nyang saboh darah, saboh keuturonan, keuturonan bansa Aceh. Jadi, na saboh su-eu dari Teungku Hos, phon bunoe menyangkut dengan dipeusanteun bahu sesuai bak gamba empat ngon penjajah. Sekalipun penjajah nyang bak teungoh nyan lamiet Belanda. Jadi, nyoe ta-analisa, sigohlom lôn su-eu, peukheun lôn sigohlom tajaweueb su-eu bunoe, pakiban seubeutôi jih komitmen ataupun geukheun sumpah seutia peujuangan Aceh keutika tanyoe ka tamumat deungon sumpah. Berarti nyang hana deuh teuh di mata geutanyoe, nyang na deuh dalam pikeran geutanyoe hanya peurintah Allah sesuai deungon sumpah geutanyoe. Karena watèe tameusumpah, nyan kan janji geutanyoe ngon Allah, hana ijak ureueng laén disinan. Deungon tabuka babah, diteubiet su teuh, deungon taniet dalam até, tajiwai deungon seumangat geutanyoe nyang na roh di dalam jiwa dan seumangat geutanyoe. Seucara ikhlas dan istiqomah tapeujuk droe teuh bak Allah, bahwa sumpah dan janji nyan hana dipaksa seucara, hana dipaksa lé gob dan seucara sukarela ateueh nan keuheundak até geutanyoe, pikeran geutanyoe, tuboh geutanyoe. Maka jeulaih that ketika para peujuang barokon diingkar dan murka deungon sumpah nyan, arti jih diingkar, arti jih, hai, nyan ingkar arti jih bahasa Melayu, meunyoe bahasa Quran geukheun kafi. Nah, maka soe mantong nyang ingkar deungon peurintah Allah berarti keu kafi. Peu kheueh deungon huköm Allah, deungon peurintah nyang laén-laén, peu kheueh sunnah nyang mandum nyan kafi. Allah mantong di dalam Al-Quran geuseubut kafi nyan 137 goe. Pakon uroe nyoe seubahagian ureuëng iteubiet di dayah jih lôn peugah. Meuidong cot meudeh. Han jipeukafi ureuëng, droe keu kafi. Nyan ka itamong budaya, budaya sekularisme Islam, Islam sekularisme nyan keunoe. Karena di Aceh uroe nyoe, hana negara Islam Aceh. Nyang uroe nyoe nyang ka ijajah lé sipa-i, ka ipeugah negara Islam geutanyoe. Maka cukup mudah ureuëng Aceh uroe nyoe dipeugah propaganda lé penjajah nyan. Dipeutamong lam dayah-dayah, dipeutamong lam sikula-sikula umum, supaya bék kheun-kheun keu kafi, eunteuk kafi droe teuh. Meunyoe memang takheun jih kafi, meunyoe hana meurasa peue pasai jih gabui, berarti jih bahagian daripada kafi kan? Meunyoe hana ikab campi peue pasai keueung. Pakon beungéh watée takheun kafi? Arti kafi geupeugah lé Allah di dalam surah Al-Maidah ayat 45, 46, 47 kan jeulaih. Kon meusaboh ayat, lhée boh ayat geuteubiet lé Allah. Lheueh kafi, sibarang gasoe hana dimeuhuköm deungon huköm Allah, kafi. Sibarang gasoe hana dimeuhuköm deungon huköm Allah, ha, zalim. Sibarang gasoe hana dimeuhuköm deungon huköm Allah, fasik. Nyang kheun Allah lam Al-Quran. Dikiliek keunoe, dikiliek keudeh, han jeuet peukafi ureuëng ikheun. Nyan ka itamong Islam Soekarno, Islam Pancasila, Islam Nusantara. Uroe treuk, iruguem boh kréh. Ha? Trok Jawa dilieh ataupun dipeuduek utak, dipeuduek ulée bak tanoh, bék keunong ék manok seubatu Jawa, iyue ék ateueh ulée jih. Nyan ka keujadian uroe nyoe. Le that teungku-teungku Pancasila dimeutingkue jih ngon peunjajah demi keupeuntengan eumpeuen pruet, demi keupeuntengan peunjajah. Diupayakan ureuëng-ureuëng Aceh bék kheun lé keu ureuëng kafi. Kiban cara bék takheun memang jih kafi? Pakon man ulama geutanyoe awai? Ha? Ulama geutanyoe awai. Watée geuprang Belanda nyan, jameun geuprang Portugis, geuprang Belanda, geuprang Jepang. Pakon geukheun kafi, picrok, walaupun ngon parang puntông, walaupun ngon leumbeng, walaupun ngon ujong trieng. Pakon? Lantaran phon memang jih beutôi kafi, keudua memang ijih ijak reupah nanggroe geutanyoe. Sekalipun jih Islam nyoe bui kai dipoh ureuëng, direupah nanggroe, dicue-cue, digantoe akidah geutanyoe, huköm geutanyoe, huköm Islam digantoe ngon Pancasila nyan. Pancasila nyan kon Quran. Lôn ulang ata bunoe. Kon Zabur nyan, kon Taurat nyan, kon Injil nyan. Kon kitab Allah nyan. Nyan karangan Soekarno. Meunyoe karangan manusia ikheun budaya. Karya cipta manusia disebut budaya. Berarti meunyoe Pancasila nyan kon kalam Allah. Dan peue teuma nyang iseumah uroe nyoe? Ka meuribée thon ka teudong Aceh nyan hana Pancasila nyan, kan binatang baru trok Aceh. Bahkan diteurimong lé teungku-teungku nyan tu. Hana dilawan ata nyan. Dan ka jikeurakan lé. Berarti nyan teungku Pancasila teungku. Hanya gurée seumeubeuet di dayah. Bék ceurapée bulut uroe nyoe dimeungon ngon peunjajah, dipeuhaleue darah bansa Aceh, dipeuhaleue ruhueng dada Abdullah Syafi'i, panglima rayeuk geutanyoe Al-Syahid. Beuluasan tuboh geuh. Reubah inong-inong geuh abéh Teungku Abusyik, Teungku Ishak Daud di Peureulak. Hah? Meuploh ribée, meureutoh ribée ka jipoh bansa Aceh. Pakon uroe nyoe Teungku Hidayah geuparoe nyoe, nyoe. Nyoe padub uroe ka ipeugah muzakarah nyan. Na ipeuteumpat ureuëng maté nyan. Nyang dipoh lé Jawa nyan, nyang dipoh lé Indonesia nyan. Pakon hana ipeuteumpat nyan? Pakon jak peuteumpat lumpoe Nabi? Pakon jak peuteumpat peukara bayeue fitrah? Nyang nanggroe teuicue, ibeudoh ureuëng Aceh keureuja saban ngon pencuri. Nanggroe icue kheun peunjajah, icue itangée kheun pencuri. Di meurampok, ikeue di meurampok, ikeue icok ngon parang. Cot uroe nyang kheun meurampok. Meukeue-keue aju. Nyang kheun dicue-cue, dipreh keunoe teungeut. Nyoe icue nanggroe kheun peunjajah. Dikuasai deungon sistem jih, dipaksakan meutuah hana patéh, itimbak bak uta nyang ka lheueh keujadian uroe nyoe. Lagée simpang kaka, ha, peugön di arah Keundau, han teupat-teupat dum, di Sigli pat nyan, di rumoh gudong isiksa ureuëng, teumpat Teungku Bantakiah itimbak ureuëng. Itimbak lagée itimbak bui. Hana soe bela. 10 thon jipeugét dom lé si Soeharto. Jipoh ulama. Ulama geutanyoe kon ulama nyang meujak-meujak uroe nyoe. Nyoe ulama nyang meujak-meujak uroe nyoe atai peulara. Hana lawan lé. Pakon jeuet peugah. Meunyoe beutôi uroe nyoe memang ureuëng GAM nyan hana geujak sikula, pakon jeuet beudôh ureuëng nyan? Kon bansa Aceh cit jih. Beudôh. Nyang teuteutap lé geutanyoe uroe nyoe. Beudôh awak-awak jak sikula nyang ka carông-carông nyan. Walaupun jak sikula bak Jawa meuteue. Beudôh. Meunyoe jih bansa Aceh. Berarti nyang hana dibeudôh dan tunduk dan patuh di bawah perintah Jawa berarti bagian daripada penjajah jih nyang geukheun antek penjajah. Peu kheueh nyang meulimbot-limbot, nyang meunyanggot, nyang meuya krok, peu kheueh nyang S3, profesor doktor tu. Meunyoe keutiga jih tanda ta-uko uroe nyoe. Pakriban supaya jiwa dan seumangat para peujuang nyoe jeuet diuko nilai peujuangan nyan. Dan teupeu kiban cara uko jih? Watée tapeugah lagée nyoe, tayue kheun password nyoe. Han geujeuet kheun berarti jih kon bansa Aceh. Uroe nyoe tugaih para peujuang jak mé password nyoe seuluruh pesantren. Rekam. Neukalon, meunyoe han geujeuet kheun berarti kan bagian daripada penjajah. Dan geuduek di geunan geuseumeubeuet hanya geumita péng inan beu jak u blang. Beu geu ka mangat inan. Berarti jeuet tates nyang ngon password nyoe. Jeuet tates. Jeuet neukheun nunggu. Bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé Pancasila. Dan antek-antek jih nyang poh bansa Aceh, nyang penjajah laknatullah di bumoe Aceh. Jeuet neukheun nunggu. Oh, bék nyan ka kheun. Nyoe geupeugah alasan, berarti kan nyan inan tauko sih. Maka tauko ureuëng jeuet dimé mato, hana imé mato, watée tajok na gunci. Password nyan kan kunci, password. Pass artinya untuk menyeberang, word nyan kata-kata untuk tabuka. Password nyan kan lagée master key, peue kheun master key. Key nyan kan kunci. Master nyan beurangkaho tamong jih. Hah? Lagée pasport. Port nyan pelabuhan, peu keu udara, peu keu laôt, pas untuk talangkahi. Meunan cit password di bunoe. Geujeuet kheun ban. Meunyoe geujeuet kheun, alhamdulillah. Meunyoe geujeuet kheun, nyan ka harôh neucatet. Nyan bagian daripada cuak, bagian daripada antek penjajah. Sabab cuma hanya kata mantong tayue kheun, han geujeuet kheun, peue lom tayue amprang. Jadi uroe nyoe ngon nyan tauko uroe nyoe. Beumanyang that jih jak sikula profesor doktor jih. Meunyoe tapeugah sabe, tapeugah sabe. Ha? Hana teumé jih. Karena lhée boh, lhée goe rugoe nyan profesor doktor nyang na di rumoh sikula nyan. Ha? Untuk tanilai pakiban inspirasi kheun menjadi aspirasi sehingga terkontaminasi sehingga menjadi konsolidasi. Peue makna inspirasi? Ha? Inspirasi nyan timoh lam ulée droe geuh. Pakon geutanyoe jeuet tapeugah Aceh merdeka? Pakon nyan hana? Sabab memang hana, kiban geupeugah ata hana. Karena aneuk miet jak beuet uroe nyoe, aneuk miet jak sikula uroe nyoe, hana lé sejarah peradaban Aceh merdeka, peradaban Islam Aceh, peradaban negara Islam Aceh yang melindungi Islam seluruh bumoe Aceh. Uroe nyoe Islam di Aceh nyan aneuk yatim piatu nyoe kheun lôn. Hana ma, hana yah. Geutanyoe jeuet taseumbahyang, jeuet tajak masjid, jeuet tajak beuet bak dayah, jeuet tajak keunoe tajak keudeh, teutapi hana soe lindungi Islam di Aceh. Persis lagée Islam Melayu di Singapura, persis lagée Islam di Cina, persis lagée Islam di Syukur, persis lagée Islam di Belanda, persis lagée Islam di Amerika. Karena nyan kan negara Islam. Tapi meunyoe Islam nyang cukup indah uroe nyoe, Islam di Brunei Darussalam, di Pakistan, di negara Jazirah Arab. Karena Islam nyan dilindungi oleh negaranya. Jadi protection jih kheun lam bahasa Inggris, protection, proteksi bahasa Belanda. Islam geutanyoe di Aceh uroe nyoe lheueh saja itamong Soekarno. Nyan Islam di Aceh nyan Islam aneuk yatim piatu. Hana ma dan hana ayah, hana soe nyang lindungi geutanyoe. Maka dibeudôhlah dengan dasar konstitusi Indonesia, Undang Dasar 1945 pasal 29. Nyan salah saboh pasal 29 ayat 1. Setiap warga negara berhak dan merdeka untuk memeluk agamanya masing-masing dan dilindungi oleh negara. Arti jih, mamandum agama jeuet tamong u Aceh nyan. Peu keu Syiah, peu keu Wahabi, peu keu Ahmadiyah, peu keu hana peue-peue tu. Termasuk uroe nyoe Islam Pancasila, Islam Nusantara, Salam Pancasila, neupeue jeuet pakon? Karena Aceh dianggap part of Indonesia, itu dalam bahasa Inggris, bagian daripada Indonesia. Dan di sinan terjadi dualisme hukum. Hukum Pancasila dan hukum Islam, nyang ikheun nyang dipeuteubiet lé Wahid thôn 2001, watée jih presiden. Tujuan si Wahid dipeugét Islam positif nyan, nyan mencederai nilai-nilai Islam, dikhianati Islam. Karena ureuëng Aceh dari indatu geukheun ka meuribée thon kana Islam. Peue pasai ya keu Islam geutanyoe? Nyang di Islam nyan propinsi, kon geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang keureuja bak jih. Bék neubeudôh droeneuh bansa Aceh neuk deungoe haba si Wahid nyan. Tujuan jih lhée boh. Karena pada saat jih memimpin proses perlawanan Free Aceh Movement kan, gerakan Aceh Merdeka atau Aceh Merdeka di luar, luar biasa. Ka selevel dengan Palestin. Ka dianggap perjuangan Aceh nyan ka luar biasa hebat jih. Sampai pakon jih Indonesia ilakée duek runding. Lôn hana kheun damé. Kiban taduek damé ngon penjajah, ngon pencuri. Han jeuet kheun damé dah. Sabab geutanyoe hana tapeugét bisnis ngon jih. Hana roh syara deungon jih, peue tadamé. Tameudaméi ngon syara teuh, ngon adoe teuh, tapeurai hareuta ureuëng chik teuh, tameudaméi. Meunyoe ngon peunjajah, ngon pencuri hana damé. Meunyoe pencuri, sipak u luwa, meunyoe tikoh gilhôi bak takue. Ha. Nyang kheun-kheun damé nyan ureuëng hana muphom. Hana kamus damé di donya nyoe. Ci peutunyok bak lôn that. Irak Iran 10 thon jimuprang. Hana damé ipeutupat nyan. Kuwait ngon Irak jimuprang. Ipeutupat ceue masalah peue? Masalah kuota minyeuk. Begitu selesai, hana istilah damé. Take your way, take my way. I don't want to promise anymore with you. Hana damé Teungku. Cok rot woe kah, cok rot woe lôn, nyoe ka ipeutupat. I donya nyoe na mahkamah internasional. Peulom dipeugét lé PBB. Pulo Sigitan, Sipadan, di meurupah pulo antara Malaysia dan Indonesia, hana damé. Nyoe damé ka bagi sapo-sapo, pakon rhot u Malaysia. Berdasarkan hukum internasional, saboh pulo di perbatasan, secara menyeluruh administrasi jih ka dingui lé salah saboh nanggroe nyan, dan administratif jih dipeutupat lé nanggroe nyan, dan masyarakat nyan tunduk dan patuh di bawah hukum nanggroe nyan, maka berhaklah Sipadan dan Gitan nyan rhot keu Malaysia. Ka mandum penduduk isinan tunduk dan patuh di bawah cara-cara Malaysia. Nyan hukum internasional, Teungku. Baca nyang bak pasal Konvensi Geneva, pasal 98. Ilôn lôn peugah haba na dasar, hana lôn karang-karang bak ureuëng droe. Nyan mandum lamiet Jawa uroe nyoe, nyang calon-calon droe jeuet keu gaki sarong jaroe sipa-i, mulai gubunur sampai keuchik. Ulôn nyang pernah geupeuteubiet peutuah lé droe geupaduka nyang mulia Teungku Syekh Hasan Muhammad di Tiro. Mulai gubunur sampai keuchik nyan lumo Jawa. Peue lumo? Ureuëng dipeumpeuen lé Jawa, ureuëng dibeuet lé Jawa, bak saboh saat akan disie lé Jawa. Meunan lumo lagée lumo di tapeulara lumo mameugah. Bak trok watée malam mameugah ka tahu. Ka tasie, meunan keuh dipeugét di Jawa nyan, nyan mulai dari gubunur sampai keuchik nyan, nyan lumo Jawa. Empat. Jadi, pakriban cara tauko, peue nyang menjadi barometer penilaian para pejuang Aceh terhadap para pengkhianat di Aceh nyan? Hanya saboh kata, istiqamah. Istiqamah peue? Keteguhan hati para pejuang nyan untuk takalon kiban nilai sumpah dan janji jih terhadap Allah. Ketika bangsa nyan dan pejuang nyan ka ingkar sumpah kepada Allah, nyan hana jeuet peucaya lé. Don't trust of them. Jangan, bék peucaya lé bangsa nyan. Peulom uroe nyoe meuulok-ulok, meukarat-karat, peubloe nan ulama, saboh keulompok lé Musa, peubloe nan peujuangan, padahai ka lheueh menyerah. Diingkar sumpah, Tuhan mantong idin beungeut peulom ureuëng. Nyan kan pembuktian. Meunyoe saboh keulompok treuk cit nyan awak lamiet Jawa, abdi dalem Jawa, awak dipeurintah-peurintah di Jawa. Uroe nyoe digiring pilkada nyan menjadi dua boh keukuatan. Antara keukuatan jih peue? Keukuatan di dalam tong ék Jawa ureuëng peugleh, tong ék Jawa ureuëng wot militer dan brok ruhueng Jawa. Ha, deungon utak-utak lamiet, deungon jiwa-jiwa lamiet. Pakon lôn peugah meunoe, yak dong saboh nyoe, nyoe bak contoh bak gamba nyoe. Nyan dang utak jih nyan. Cit awak pajoh ék lagée model mental mie. Mie jih hana galak ibu saboh pingan, jih galak ija taleubeh. Ha, mental mie jih hana galak ija u blang. Iya peuteubiet reuôh, iya. Teutapi nyang meu-ue leumo nyang pajoh bu mie. Nyoe model mie dua boh nyoe. Nyang bak teungoh nyan mie Jawa. Mie Belanda nyang bak teungoh, nyang di sampéng nyoe mie Jawa. Mental mie, tapi kon mie nyang drop tikoh, tapi mie nyang meungon ngon tikoh. Meunan daleh, tetap semangat dan istiqamah. Gét, terima kasih Yang Mulia Teungku Agam Atallah. Ada peue nyang ka neupeusampoe tentang mantong bangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantong bangga jitipék foto lamiet, mantong bangga jipeusaho, jidong-dong foto ngon lamiet. Pat beda man pengkhianat jameun ngon pengkhianat jinoe. Teungku Umar meunoe ka geutreun. Naik lom, naik lé. Nyan pat na Teungku Arman. Silakan Teungku Arman nyang ka lôn teurimong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Password, Teungku Arman, password. Indonesia kafé laknatullah. Indonesia kafé Pancasila nyang peubangsa Aceh. Ulang sekali, bismillahirrahmanirrahim. Indonesia kafé Pancasila, Indonesia penjajah laknatullah nyang peubangsa Aceh. Good, silakan. Na neuk peusampoe sipeue-peue, silakan. Ai, lôn keuneuk tanyong bak Teungku Agam, nyan peungkhianat-peungkhianat deungon nyang ka ipeugah droe keu lamiet Jawa, peunjajah. Peu kheueh ureueng-ureueng lagèe nyan harôh berulang lom lagèe jameun Hasan Saleh, nyang ka peungkhianat teumasuk Manaf sebagai panglima, dan Hasan Saleh jih sebagai komandan batalion. Ureueng-ureueng lagèe nyan untuk Aceh ukeue, meunurot peundapat lôn pribadi, cit hana lé na di bumoe Aceh nyan. Nyang keu meunan mantong tu. Jeuet ata meunan, seubeutôi jih nyang diadili lé neugara nyang laén. Karena nyang jeuet tapeuduek bak peundapat pribadi geutanyoe, pasti akan dipeugét peungadilan jih lé nanggroe. Teungku Asaina, meukrok-krok bacut mic droeneuh ka lôn tôb. Teungku Khadafi, na neuk peusampoe sipeue-peue, silakan. Droeneuh ka lôn tôb. Neubuka mic. Jroh Teungku host, teurimong geunaséh ka neubri watèe keu lôn. Jadi inti jih, uroe nyoe, kan nyoe jeulaih-jeulaih ka lheueh takalon dan jeulaih-jeulaih ka lheueh tadeungoe peue nyang ka lheueh geupeusampoe lé Teungku Agam bunoe. Nyoe adalah salah saboh ileumèe nyang ka geupeutrang bak geutanyoe mandum. Jadi tinggai muwoe bak geutanyoe mandum bansa Aceh, peue na taseumike, peue na tareunungkan, seuhingga geutanyoe bèk lé meularut-larut dalam peukara nyoe. Nyan ban. Jadi oleh nibak nyan, contoh-contoh nyang ka lahé seulama nyoe di bumoe Aceh, nyoe meunjadi gurèe rayeuk bagi geutanyoe. Nyan ban. Jadi, tujuan geutanyoe mandum saban-saban taseumike untuk tapeujiôh droe teuh dari segala bentuk piasan-piasan awak blah déh laôt. Bèk lé geutanyoe terkontaminasi deungon sistem-sistem gob, deungon sistem-sistem penjajahan nyang ka sangat merajalela inoe di bumoe Aceh. Maka oleh nibak nyan, pulang pike bak geutanyoe bandum maséng-maséng, nyoe na cara taseumike deungon jroh, maka geutanyoe mudah-mudahan akan jiôh daripada peukara-peukara nyan. Mungkin bak lôn dinayan lé Teungku host, teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Asai, Teungku Asaina, silakan neubuhah mic, neukheun password nyoe ka lôn bi watèe keu droeneuh Teungku Asaina. Teungku Asaina, neubuhah mic, neuteugon bak profil, neubuhah mic, lheueh nyan neusave lagi, neusimpan lom, supaya jeuet meukalam. Nyoe pat di miyueb na typing kontra intelijen saboh nyang dituléh lé MD Balia lé Yayasan. Nyan salah saboh, kiban kheun bahasa-bahasa kontra intelijen untuk peuleumah seumangat tanyoe sang-sang nyoe, sang-sang beutôi jipeugah. Tanyoe jinoe taduek di ujong akhé donya, hana lé peujuangan, tinggai preh Imam Mahdi mantong. Sang watée-watée peugah lagée nyan keu ulama rayeuk that keudeh, atai typing lé MD Balia nyoe. Nyoe keuh bahasa-bahasa kontra intelijen nyang jipeubangai teungku-teungku Pancasila seulama nyoe. Nyoe ka jeuet tabuka kan? Ka trok watée tapeugah. Oke. Na peurtanyaan lé Bang Hanif. Nyoe nyang geuh meusaneuk cit ék watée keunoe Teungku Hanif. Na mangat tapeugah haba. Teungku Asaina kiban na neupeugah mi? Oh, Teungku Asaina ka. Bék meunan Teungku Kendi galak that, Teungku Kendi. Beuék-beuék ureuëng u Buleuen. Nyoe teuh teungeut ureuëng nyoe meutinggai teuh dua lam koma teuh. Gét, silakan neuék watée nyang mulia Teungku Hanif, karena nyoe peurtanyaan droeneuh brilian keuh na. Walaupun ka lheueh tajaweueb dari awai sampoe uroe nyoe ka meuploh-ploh boh fiti. Oke, silakan neuék watée nyang mulia. Ya, jadi na geutyping lom, nyoe bahasa-bahasa kontra intelijen lah, bahasa-bahasa ulama Jawa ya, ya peupeurunoe Teungku Pancasila nyang na di Aceh nyang gohlom meurumpok peue kheun peuruntuk. Nah, hadih Nabi 100 thon keujatuhan Islam, geunab jatuh ban thon 2024. Neukalon hadih teuseubut Teungku, nyan salah saboh jih. Oke, nyan tatibai meunoe, meunoe cara po jih. Geupeugah lé Allah kan lam Al-Quran surah Al-A'raf ayat 11, "Keubiet Allah han akan neuubah naseb saboh-saboh bansa, sampoe bansa nyang keudroe geuubah peue nyang na bak droe geuh, kon geuubah peue nyang na bak gob." Ya, meunan lah Teungku, peue nyan? Teungku Sona, Teungku MD Balia, di Kamohon Teungku MD Balia. Oke, gét. Kiban peundapat droen nyang mulia Teungku Agam teuntang lamiet-lamiet Jawa? Peue keuh dua boh calon, peue 10 boh calon, pokok jih nyan ka lheueh taurai ka tiep-tiep malam. Tapi mantong na cit peurtanyaan dari Teungku Hanif nyang padum yub teuntang nyan. Kiban peundapat droeneuh teuntang dua droe caleg ataupun ureuëng nyang duek keu waki Jawa dari kalangan ureuëng Aceh nyang ka meuseudia dan dimita keureuja lam tueng ék Jawa? Silakan Teungku Agam. Kiban Teungku host keu lôn nah. Nyoe, na peurtanyaan dari Teungku Hanif, kiban peundapat droeneuh teuhadap caleg-caleg di Aceh nyang ka dimeuseudia keu Jawa dan ka dimeuhabéh-habéh lam tueng ék Jawa? Oh. Hai, pada prinsip jih ateueh nan peujuang, nyan kan ata geutanyoe, nyan ata gob. Tanyoe seubeutôi jih, dalam konteks lam, peulom lam grup droeneuh nyoe, na password. Nyoe persis lagée tajak cerita lam meuseujid, tajak cerita imum pemilihan, imum atau pendeta gereja tajak cerita lam meuseujid nyan hareuem. Ma meunyoe lôn pernah lôn tamong bak di luwa-luwa gereja atau jih bak jalan, ditanyong lé ureuëng jeuet tabi pendapat. Tapi meunyoe di dalam grup nyoe, tabi pendapat dua boh kandidat nyan jeuet tapeugah dalam konteks memang pendapat arti jih bék meremehkan, bék tapeuyeh nilai-nilai perjuangan, tetap harus tapeugah yang menjurus ke perjuangan. Contoh maksud jih, mamandum para pejuang di Aceh hana peureulée tabahai tentang pilkada nyan, sabab pilkada nyan, nyan program dan agenda penjajah 5 thon tiga di Aceh. Tujuan jih pilkada nyan na keuh peukara talôn meunang nyan hana urusan seubeutôi jih. Di Indonesia keudroe nyan hana dipersoalkan talôn meunang. Yang dipersoalkan lé Indonesia phon lhée boh kategori. kategori internasional, nyang nyoe dalam pikeran sehat lôn beuh, dalam lôn seumike, arti jih secara ilmiah lôn. Kadang na ilmiah lôn hana jiteurimong lé ureuëng kan, nyoe kan pendapat. Program dasar secara nasional atau secara hukum nanggroe demokrasi, belum Indonesia menganut sistem demokrasi sekularisme, Marxisme dan Nasakom, nasional agama komunis, yang dicetuskan oleh Soekarno melalui Badan BPUPKI jih berubah menjadi PPKI. Badan Usaha Persiapan Kemerdekaan berubah menjadi PPKI, Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia, yang dibentuk secara tiba-tiba bak tanggal 16 nyan. Jadi, ketika awaknyan setuju deungon nanggroe demokrasi, utak demokrasi nakeuh pemilu. Pemilu nyoe wajéb dipeujak. Pakon hana dipeujak 5 thon? Pakon 2 thon nyan ditunda untuk disamakan seluruh Indonesia? Malah deungon disamakan nyan, nilai Aceh nyan, nyoe kan payah tapeugah di dalam sistem demokrasi sipa-i. Supaya ureuëng Aceh peujuang nyoe muphom. Peue nyang geukheun agenda penjajah, peue nyang geukheun demokrasi penjajah, peue nyang geukheun tujuan demokrasi penjajah. Nyoe jeuet, tetapi geutanyoe hana peureulée tabahas dua boh kandidat nyan. Nyan lagée tabahas ya aneuëk asée ngon aneuëk bui di dalam tong ék nyan, urusan ngon geutanyoe. Sabab tanyoe kon tacerita menang beunang jih, nyang tacerita induk persoalan, ukeue peukara di dalam program penjajah di Aceh. Peue dasar awaknyan peugét pemilu? Meungon deungon dipeugét pemilu nyan mantong, ditunda 2 thon nyan, Indonesia telah melanggar hukum dasar droe. Menunda pemilu dari 5 thon jeuet keu 7 thon, nyan pelanggaran besar. Tetapi hana soe tuntut. Karena mandum ka mai. Peu kheueh DPR jih sebagai badan pengawasan. Karena tugas DPR RI nyan lhée boh. Phôn sebagai legislasi ke, legislator, ha, yang membuat undang-undang. Kedua, budgeting, menyangkut dengan anggaran pendapatan belanja negara di ho, di mé, ho nyoe, ho jih, nyan tugas DPR. Keulhée, tugas DPR mengawasi pemerintahan sesuai dengan komitmen pemerintahan nyang keudua, ikheun monitoring. Lhée boh tugas pokok DPR. Ketika pemilu nyang ditetapkan DPR dengan pemerintah, artinya pemerintah eksekutif, karena di dalam demokrasi menganut tiga sistem. Trias politika. Peue ikheun trias politika? Ha? Legislatif, eksekutif, dan yudikatif. Eksekutif, pemerintah, mulai presiden sampai ke chik. Mulai dari menteri jih sampai ke chik jih, peue lôn nak sebut. Oke? Legislasi jih, legislatif jih. DPR RI, DPRD, DPRK, sampai DPR kota. Nah, nyan dikheun pemerintah di dalam sistem demokrasi. Ketika dipeujak demokrasi dan ditunda, Indonesia telah melanggar hukum dasar. Hana soe peugét nyan, hana soe mé bak mahkamah, nyang ikheun MK, Mahkamah Konstitusi. Hana soe peugét judicial review untuk dilawan pemerintah dan dilawan DPR karena awaknyan ka dipeugét undang-undang yang menyalahi dengan hukum dasar demokrasi. Nyan hana soe teupeue trok uroe nyoe. Lôn peugah nyoe hukum dasar. Hukum dasar Indonesia nyan gila keudroe. Pakriban cara rakyat peudupat Aceh dalam tong ék Jawa nyan. It's nothing, is nonsense nyan kheun wali. Bèk nyang maya nyang atas jatah na. Nyan kheun droe wali. Demokrasi Pancasila Indonesia ni nonsense. It's bullshit. Garbage, you have to throw away. Nyan sampah nyan, nyan boh nyan harus tabrak. Peulom deungon na Aceh peugah hak otonomi nyang dipeungeut-peungeut ureuëng Aceh deungon MoU. Ilôn hana lôn cerita nyang peukara kandidat nyan, is bullshit, nothing. Ék cerit nyan keu lôn. Hana urusan nyan, nyan urusan mie bak binéh depu. Urusan lamiet di likot depu. Kami ke depu pih. Sampah. Jadi Indonesia nyang keudroe, meudemokrasi hana ipeujak. Tujuan ipeujak di Aceh untuk mendapatkan secara hukum internasional, untuk mendapatkan pengesahan bangsa Aceh supaya ipeudeuh bak mata dunia internasional, dalam konteks internasional, demokrasi Indonesia, bahwa ureuëng Aceh mantong geuteurimong Indonesia di Aceh. Nyan nyang dikejar, nyang digarap, nyang ditarget lé Indonesia. Khusus di Aceh dan Papua dan Maluku. Karena di daerah konflik, termasuk di Papua uroe nyoe, apa ke di Riau. Karena di Riau ka itimoh benih-benih Riau Merdeka, Melayu Merdeka. Di Medan kana merdeka, Medan Merdeka. Di Jawa Barat kana nyang bekai-bekai di ITI Gatot Suwiryo. Di Jawa Timur nyang ka ibeudôh. Di Makassar ka ibeudôh bekai peue kan, pejuang para Kahar Muzakar, di ITI Kahar Muzakar. Mandum ka ibeudôh uroe nyoe. Teutapi uroe nyoe diporsil, diboh teunaga Indonesia nyan untuk dipeugah nyan. Ka lôn peugah goe malam baroe. Lhée boh konteks demokrasi Indonesia. Maka lôn peugah nyoe lé babeh, sigohlom lôn peugah geopolitik demokrasi Indonesia pakriban rancang menjadi inisiasi, instalasi dan konsolidasi geopolitik di Indonesia. Supaya neuteupeue lé ureuëng droeneuh. Meunyoe salah lôn lawan dengan argumentasi ilmiah ureuëng droeneuh. Indonesia uroe nyoe dimeubeudôh bak mata dunia internasional. Peue jeuet iduek di Aceh pahan, peue jeuet iduek di Papua pahan, peue jeuet iduek di Maluku pahan, di daerah-daerah konflik. Meunyoe di Jawa hana diperhitungkan ni. Nyan tujuan di secara internasional, secara peue kheun istilah jih isu international democracy of Indonesia country. Nyoe uroe nyoe nyan dipertaruhkan karena Indonesia ingin mencapai tahun emas 2045, 100 thon Indonesia. Na akan dirancang lé awaknyan lé reformasi 1998, awaknyan akan dibagi 7 thon nyan dalam lhée boh fase, fase inisiasi, instalasi, dan konsolidasi geopolitik. Lôn peutrang inoe. Ha, jadi, meunyoe na argumentasi nyan salah, peugah salah. Nyak lôn lawan dengan argumentasi lôn. Meunyoe beutôi ata lôn peugah, alhamdulillah, meunyoe hana beutôi, tauji inoe dengan ilmiah jih. Oke, kembali secara internasional. Bahwa Indonesia dipeugét di Aceh nyan demokrasi pemilu nyan untuk dipeudeuh bak mata donya bahwa 60% mantong ureuëng geujak bak TPS. Geujak piléh nyan atau kheun pilkada nyan, kon peukara untông soe talu meunang, hana urusan ngon Indonesia, hana urusan ngon internasional. Nyang dikalon antusiasme, kheun animo, tingkat bukon keinginan bansa Aceh atau ureuëng Aceh nyang jak bak TPS. 60% ka meunang Indonesia. Di miyueb nyan, nyan luar biasa para pejuang Aceh, diplomat Aceh, diplomat Papua, diplomat Maluku nyan berhak dipeugah. Di Aceh hana pemilu sekalipun dikirim dari Jawa, dipeuduek geureumpang-geureumpung. Tetapi nilai indeks prestasi demokrasi di internasional dipertaruhkan oleh Indonesia dan oleh para pejuang kemerdekaan di tanoh Indonesia nyan, apa, di tanoh Nusantara nyan. Kedua, secara nasional, di Aceh nyan dimeukalon, nyang ka lheueh dibi péng, nyang ka lheueh dipeulara lamiet-lamiet jih, sediahan ngon Indonesia. Hanya sebatas nyan untuk nilai melalui demokrasi dan pemilu nyan. Di Aceh keudroe, uroe nyoe payah takalon. Ureuëng Aceh nyan jeuet geupeubloe Aceh 5 thon sigoe ngon sikrek jakrong. Peue geupeubloe ureuëng Aceh nyang 100 ribée ka geupeubloe Aceh 5 thon sigoe? Nyan nilai demokrasi, kon peukara taroe meunang teungku. It's nothing, bullshit. Oke, menyangkut dengan program Indonesia secara nasional di dalam Lemhanas, Lembaga Pertahanan Nasional jih, yang mamandum anggota DPR yang terpilih, mamandum bupati yang terpilih akan dipeutamong dalam Lemhanas, dirhauta ikheun brainwash. Peue nyang di-brainwash? Lheueh saja ditreun Soeharto bak tanggal 21 Mei 1998, ji-resign ikheun, mengundurkan diri dari presiden, di-ék Habibie. Dicetuskan oleh Lemhanas bahwa di Indonesia harus dipersiapkan untuk merebut kekuatan politik di Nusantara nyoe supaya bék diganggu oleh kekuatan lain yang dikheun dengan geopolitik. Arti geopolitik, geo adalah geografi. Geopolitik, geografi arti jih satu wilayah dan daerah yang memperebutkan kekuasaan. Dikheun dalam bahasa ilmiah jih geopolitik. Lheueh 98 terjadi pemilu 99. Pemilu 2004, pemilu 2009, pemilu 2017, pemilu 2022 dan pemilu 2024 dan 29 teungoh. Tiga trip pemilu berarti Indonesia akan menjadi puncak keberhasilan untuk menguasai kekuasaan politik secara geopolitik. Nyang dua go pemilu sigoe 10 thon sigoe dikheun inisiasi. Lheueh inisiasi, peue arti inisiasi? Diciptakan kekuasaan geopolitik Indonesia di mata internasional supaya kekuatan politik Indonesia bisa dikuasai oleh Indonesia Raya. Nyang geukheun Pancasila nyan. Sedangkan akan timoh instalasi. Instalasi ini dirancang dan dirangkul kekuatan seluruh geopolitik, perebutan kekuasaan politik Indonesia dipeudeuh bak mata internasional bahwa jih diterapkan peue mantong nyan berhasil. Bék lagée dipeugah lé report. Report arti jih laporan Bank Dunia bahwa Indonesia itamong dalam 60 boh nanggroe kolaps. Kolaps arti jih hanco, nanggroe hanco, nanggroe peue kheun, kolaps, kolaps, bahasa Inggris kheun kolaps, ambruk, ambruk, nanggroe ka hanco. Contoh bankrupt, bangkrut. Oh, bankrupt, bankrupt. Bankrupt memang bangkrut bahasa Inggris jih. Kolaps bahasa Inggris jih. Nyan sinonim kata jih. Bangkrut bahasa Belanda. Jadi, singkat cerita, laporan Bank Dunia, thôn 2030 Indonesia bubar. Dengan dinyatakan oleh dunia dan Prabowo keudroe nyang ka terpilih sebagai presiden terpilih, dinyatakan oleh Prabowo bahwa watée jih kampanye dan debat dengan si Jokowi pada saat di perebutan 5 thôn sigohlom nyoe, 2020, 2017 uroe nyan, peue peugah jih? Diupayakan jih untuk dipeutheun, sekalipun na laporan Bank Dunia, World Bank, di likot jih na IMF, International Monetary Fund, 57 boh nanggroe. Dinyatakan bahwa 2020 Indonesia bubar. Dengan di pernyataan nyan meutamah seumangat Indonesia untuk dipeutheun geopolitik. Geopolitik arti jih, satu daerah dan satu wilayah di dalam perebutan kekuasaan politik untuk dinyatakan bak donya awak kamoe hana bubar. Maka mandum para peujuang uroe nyoe, peu kheueh di Aceh, peu kheueh di pat mantong di seluruh Nusantara nyoe harus nyoe kan persis lagée maraton gitu ya. Soe nyang akan mencapai finish jih. Jadi pembuktian-pembuktian dan perebutan geopolitik dunia uroe nyoe nyang dipeudeuh lé Indonesia bahwa dia akan ditentang laporan Bank Dunia nyan, akan dipertahankan, akan untuk mencapai thôn emas 2024 limong nyoe mantong na Indonesia gohlom bubar nyang diperkirakan 2030 lé Bank Dunia nyang di likot jih na IMF 57 boh nanggroe. Nyoe hai Teungku meutuah, terjadilah uroe nyoe dari inisiasi 10 thôn menjadi instalasi dan keulhée menjadi konsolidasi geopolitik Indonesia. Nyoe beuneuteupeu warning bagi para peujuang. Bék coba-coba meunyoe droeneuh kon peujuang nyang na iéleumé, bék neukira hana dirôn lé geulumbang rayeuk nyoe nyang geukheun konsolidasi geopolitik Indonesia untuk menghancurkan para peujuang di seluruh Nusantara. Lôn kira nyang lôn peujeulaih nyoe, nyan ka lheueh menjadi semacam analisis politik internasional terhadap repot demokrasi Indonesia, sehingga pemilu 2029 dan meunyoe nyan berhasil, selesailah perjuangan geutanyoe. Bukan bermakna geutanyoe hanjeuet taberjuang, nyan kheun pertaruhan geopolitik Indonesia di mata internasional. Meunan ilée, tetap semangat dan istiqamah. Gét, terima kasih ateueh jinaweueb peue nyang ka bantuan teumé meunoe, alhamdulillah, luar biasa, leubeh nibak nyang tapeureulée. Gét, nyoe pat na Teungku Malaikat, silakan, neubuka mic Teungku Malaikat. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Oh, luar biasa nyang lôn peumulia Teungku Agam Attaubah beserta Teungku host, studio, dan rakan-rakan mandum nyang na lam room ataupun nyang na di luar room sebagai pendengar. Jadi, sangat lôn terima kasih ka neubri lôn keunoe. Jadi, pun na lôn payah baiat kembali. Password. Oh, password. Keubeureukat. Ah, keubeureukat. Hai awai kali geubaiat lé almarhum Teungku lah nyoe ka geubaiat sigoe treuk hana peue-peue sinan. Ah, keubeureukat. Jadi, bismillahirrahmanirrahim. Pancasila, apa lagi? Indonesia, kafé Pancasila, ureueng poh bansa Aceh, laknatillah, bui. Garis miring, anjing. Oh. Ka jeulaih kan? Oleh. Jadi inoe bak lôn kalon na komandan geutanyoe Kasajanbin Sutiaso, Badan Intelijen Negara Indonesia dengan moto jih luar biasa nyoe. Ha? Berhasil tidak dipuji, mati tidak dicari, ya kan? Ya kan? Ya, jika gagal dicaci maki. Ka meunan? Luar biasa nyoe. Beliau ka keunan, berarti kaya tu cit beliau. Ma berbahaya. Beda dengan Badan Intelijen Negara Aceh, bina Badan Intelijen Negara Aceh, ya kan? Dengan moto, ya kan? Menegakkan agama Islam di bumoe Aceh. Berarti beda, berlawanan nyoe. Nyoe Bang Mualem ka berlawanan dengan geutanyoe nyoe. Oh, aduh. Berarti tapeugah haba lagèe ka icok keuntungan di awak siblah jih. Ya kan? Dipikir ka takheun keu Bang Mualem meunoe-meunoe. Hana urusan. Keuntungan di siblah jih, padahai na untông sapeue siblah jih. Siblah jih ka bleuet ngon deun bèk ipot angén, bèk lawan dong soe. Siblah jih nyang pat sampéng blah dari Sutiaso, tim saya. Ya. Ya, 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 jelas. Banyak sayang Teungku Pancasila kami meraup-raup. Na ka lheueh peubingkai lagèe meuruwa deuem lé lidah dan bacok beli. Na rubah rentenir ka meulipong droe. Ka meubalot-balot ngon ija krông inan. Ya, hai panéh tadi teuma. Teuma watèe takheun ureueng tanyoe beungèh, teungku. Hai awai kukalon di lôn kan, memang ureueng-ureueng teungku-teungku dayah nyoe han geutueng seudeukah dari plat mirah awai. Han geutueng, geutulak. Nyoe jameun nyoe ada peugah fakta, tapi inoe kok aneh bin ajaib. Memang hana salah Teungku Agam Attaullah peugah, memang inan ka didoktrin untuk tidak melawan, memang pada dasar jih cok dari pusat pesantren, karena inan na ikalon teungku-teungku, ya kan? Tapi ureueng tanyoe Aceh nyoe identik dengan ulama. Ya, cuman meunoe, kan kah? Apapun cerita, buet gob, buet gob, buet geutanyoe, buet geutanyoe nyang bèk meuganggu deungon buet geutanyoe sagai. Ya, meunyoe ka meuganggu ngon buet geutanyoe kan, ya, enteuk ka payah éh bak meuseujid lom lagèe awai. Éh bak meuseujid rata-rata kabupaten droe masing-masing, wilayah droe masing-masing, jadi geumpa treun-treun, ya kan? Ya, kan? Nyang di Aceh Rayeuk, éh lom bak meuseujid. Ha, nyang di kamoe di Bireuen wilayah Batèe Ilèe, éh lom bak meuseujid Ulin, bak meuseujid Cot Batèe Geulingku, Pandrah. Ka meunan? Di Jeunieb. Ha, jadi meunoe. Buet ureueng nyan jak buet laju nyang bèk meuganggu buet geutanyoe. Ya, meunyoe ka meuganggu berarti muphom keumato deungon geuh di éh pat cong bak bèk sampai di lom lé gob. Ipe keumato nyan deuh hana meusawa. Nyan, oh nan sagai bak lôn, mungkin bahasa lôn cukup panyang nyan. Lanjut lé rakan-rakan. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kiban Teungku Arman? Neupeugah mic Teungku Arman. Lalu. Cicak ho cicak, ka rhot ho cicak. Silakan. Nyang keuneuk lôn tanyong meunoe Teungku kan. Peu kheueh pengkhianat nyang ka jeuet bak lamiet Jawa nyan hanjeuet keu hambatan keu peujuangan bak Aceh Merdeka kan kheueh? Sabab lamiet-lamiet Jawa nyan, antek-antek peunjajah nyan jinoe siat kan ka dipakai lé peunjajah di sarong jaroe. Peu kheueh hana membahayakan perjuangan Aceh Merdeka nyoe? Nyan mantong lôn tanyong. Ya, kiban hana meubahaya lé? Nyan kan jeulaih bahaya. Nyang geukheun rangkeum-rangkeum droe keuh nyan. Kiban hana meubahaya? Karu droe. Nyang keu maksud lôn nyang membahayakan, geubiarkan, meubahaya droe teuh. Ujong jih teutai pajoh tanyoe. Awak nyan jeuet tabiarkan hana nyan, nyan keuh na undang-undang negara nyang atur. Lagèe timbak sang saleh bak teueng blang. Takkan beda peurunoe keunan. Ya. Jroh, jroh, jroh. Sang saleh pat timbak. Bak teueng blang, bak teueng blang. Deungoe peue ié lam blang mé dareuem. Weh, Jakarta timbak sang saleh, kan? Oke. Ka mupat. Karena nyang cok keuputusan mandum nyan na kheueh nanggroe singoh nyang cok keuputusan nyan mandum. Teungku Escobar, silakan. Nyoe sang ka na poin bak droeneuh, karena ka meuneukankan simak. Jroh, teurimong keunoe gurèe. Cuma tanggapan sagai, kadang cit beutôi, kadang cit salah, nyoe na maklum. Karena han saban deungon ileumèe Teungku Agam ka meunan. Jadi tapeugah sabe-sabe ka arti jih mandum-mandum ka meulawok-lawok ngon negara NKRI. Cuma solusi uroe nyoe bak Teungku Agam untuk dalam nanggroe, peue atra nyang jeuet tapeulaku sehingga putôh taloe jaroe nyan, sehingga hana lé kheun tapeujuang bak TikTok lé rakan-rakan. Peu kheueh ulama geujak ikeue. Nyoe ulama na beurapa kali keu ulama, ulama warisatul anbiya nyang boleh neupeugah. Peue ka trok hak ureueng nyan jinoe peue gohlom meunan Teungku Agam. Nyan sagai Teungku Agam tanyong. Terima kasih, Nabi kesempatan. Assalamualaikum. Ya, Teungku Escobar, waalaikumsalam. Ulama warasatul anbiya, hak bak Nabi geuh nyan. Seulama gohlom iteubiet mata uroe dari timu, teutap harôh geupeujak amar ma'ruf nahi mungkar. Na nyang geupeuthèe, na nyang hana geupeuthèe. Meunan Teungku Escobar. Jroh, jroh, meunyoe ka rôh ureueng nyan, insya Allah ka rijang trok. Gohlom rôh ureueng nyan, ka dipakat ubagah aju ilèe. Nyoe bagian dari tapeusadar ureueng, tapeusadar, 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 sehingga ureueng nyan teuingat ka geungui pikiran untuk geuseumiké. Jroh ka jaweueb, jroh hana peue-peue, hana meudaleh, karena beurukon nyang peureulèe neupeugah uroe nyoe keuheundak bansa Aceh, keinginan bansa Aceh sama, cuma geutu'oh peubuet nyang gohlom na, meunan. Ka lheueh geubuet beurukon, ka meupeulop lé jakrong lam itoken meuceumeukam. Mandum-mandum pih ada lheueh baju. Jadi, Teungku Bio, lôn sambông bacut, tameulakèe ureueng-ureueng nyoe nyang ka geujak sajan sarong jaroe Jawa kan, beugeubantu singoh rot likot peujuangan Aceh Merdeka, walaupun secara hana meunan. Tameulakèe beumeunan. Ya, tameulakèe, ya kan? Soe teupeue kadang ureueng nyoe geuneuk cok ileumèe politik Teungku Umar meungon ngon musoh, ka meunan. Tameulakèe, ya. Banmandum tantra Aceh Merdeka, banmandum panglima seluruh wilayah, tameuharab lagèe nyan deungon seucara halôh beureuséh. Mungken ka jeuet tapeusaboh ureueng nyoe di luwa mandum, bèk le that meuseujid saboh gampông hana tuho seumayang. Meunyoe meuseujid le that lam gampông hana tuho seumayang saboh gampông nyang that meuseujid, jai that thôn, meutatuho deungoe han. Ha, kadang seudeukah paih-paih that na neujok meuseujid nyoe ka, meuseujid jih. Tameulakèe bum saboh meuseujid. Ya, tabeuharab mandum ureueng tantra Aceh Merdeka walaupun panglima seluruh wilayah, geucok ileumèe Teungku Umar kali nyoe. Nyan nyang lôn harab. Peue tapike gob nyang hana muprang? Peue tapike gob nyang hana peuteun nanggroe? Lôn rasa lagèe Teungku Agam Ata Allah peugah, meunyoe ureueng peujuang tantra Aceh Merdeka, hai tem Aceh nyoe iblah propinsi. Hai tem, darah hai dang ikeue. Hai tem peupeucah Aceh. Nyoe awak siblah-siblah jih, hom bi baik tapike urusan gob. Ka meunan? Meunan sagai bak lôn. Lôn yakin lagèe nyan. Lôn pih yakin lagèe droen peugah. Droen Teungku Dalam Kiek kiban, na yakin? Ilôn kureueng yakin lôn, seubab ka 20 thôn peue tapreh lagèe-lagèe Teungku Umar lom, peue tapreh lom. 20 thôn ka malaikat. Oh, Teungku malaikat. Mungken man, ka 20 thôn, Teungku Umar 6 thôn ka. Lheueh geureubot benteng Aneuk Galong, lheueh nyan, ubena péng meuh Beulanda nyan 6 juta gulden geupeuglung. Teungku Bio, nyoe lôn bak lôn Bio, tanggapan. Silakan. Na geupeugah lé Teungku Agam bunoe, 2030, insya Allah, hai Indonesia bubar, Aceh pih merdeka. Deungon presiden pih Prabowo, kan? Ilôn lôn mat rot nan presiden Indonesia, Aceh nyoe merdeka lam sigohlom 2030, Bang Bio. Peue seubab lôn peugah, Bang Bio? Presiden Indonesia phon soe, Bang Bio? Soekarno, kan nyoe? Ah, Soekarno phon. Soekarno, Sukar. Nyoe lôn cok dari nan presiden, boh. Lôn peugah. Sukar, watèe nyan Indonesia ban-ban merdeka. Mantong sukar, mantong susah. Presiden keudua Indonesia soe, Bang Bio? Soeharto. Soeharto harta, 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 harta. Lengsernya Soeharto gara-gara harta korupsi. Ka nyoe meunan, Bang Bio? Beutôi. Presiden Indonesia nyang keulhèe soe, Bang Bio? Habibie. Habibie, Habibie. Oh, Habibie. Oke, Habibie, ya. Habibie. Hak geubi, lepasnya Timor-Timur. Beutôi. Presiden keupeuet soe, malaikat? Ah, si buta dah juga siblah. Gus Dur, Gus Dur, bagian door ke door di Aceh prang kiban. Presiden keulimong soe, malaikat? Ah, Megawati, Megawati, weh, Megawati meugah ite di Aceh dipeuduek darurat militer ite lé donya. Presiden keunam soe, malaikat? SBY. SBY selalu bencana tsunami di Aceh, gempa longsor di Jakarta. Presiden ketujoh soe, malaikat? Mas Wiwi. Jokowi, jok, cok ngon jaroe uneuen, jok ngon jaroe wie, neu kiban jinoe dipeungeut dum ureueng péng. Presiden nyang mulia soe, malaikat? Mas Wowo, Mas Wowo. Prabowo prok-prok jaroe, tanyoe ka taprok-prok jaroe, dua watèe hidup Prabowo ka merdeka, prok-prok jaroe Bang Biu. Bak lôn meunan, 2030. Semangat. Nyan lôn cok dari nan presiden. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ho Panglima Sahat, bèk duek-duek Ayub, tamong keunoe dalam. Kiban cara nyoe, Panglima tanyoe. Geuduek Ayub. Ka, lanjut lom. Oh, lalu ki, ka abéh. Peue Panglima Sahat na request hantar. Kiban, Teungku Dedi, beuna peureulèe kuota minyeuk, na peureulèe na kutelepon Bos Awi, kubi kuota minyeuk inoe 500 barel keudroe na. Silakan, Teungku Dedi. Panglima Sahat nggak bisa naik, terkena kode etik. Nyoe teungoh keuneuk mulut ya lah. Nyoe kan tapike peue nan barel minyeuk lah. Nyoe minyeuk nyang mantong lam tanoh. Beuna kubuka galon baru saboh nyang 12 boh tank peue. Silakan. Peue haba aju. Nyoe kon minyeuk bak galon, tapi minyeuk nyang mantong na lam tanoh. Lagèe Teungku Malaikat peugah nyoe, lagèe hi payah tacuba lom. Lagèe istilah peue nan kheun watèe masa Teungku Umar. Meungon ngon musoh ilèe, untuk use. Nyan pih hi nyoe cit. Akhé nyan watèe takaji lom silapeh teuk. Meunyoe rumasa umbus, meunyoe takaji rot keukayaan alam, rumasa gobnyan padum boh sigoe geurealisasikan izin tambang. Izin tambang untuk diproduksi u luwa. Jadi, ka gadôh lé asoe nanggroe lhèe boh titek. Takot ukeue nyang lagèe méuh-méuh di Bireuen nyan pih teuk teurealisasi si geudeh izin tambang, ka geudeh hase u luwa lom. Nyan mungken na pulang pike jih. Nyang keu meunan lé gambaran bacut lé. Jroh Teungku, tameulakèe kah? Hai lagèe droeneuh peugah, peue keuh ureueng nyoe na geucok taktik Teungku Umar, hai mungken ka seb that deuh geulinyueng geuka, ka jikheun beurangkapeue éh lé geukheun. Ya kan? Buka diteumeunak ureueng-ureueng tantra Aceh Merdeka nyoe, walaupun na lah lam partai, hana partai. Keusoe lé ini neuteunak meunyoe kon keubiet ma droe yah droe. Hai keupada tantra-tantra, keupada tinggi-tinggi. Soe lom ini teumeunak? Tiang listrik. Bak pisang ham kong, ai peugah ureueng pungo. Pakon? Karena nyan Nabi geuh na, karena bak meusangkot situ. Jadi meunyoe ureueng-ureueng laén hai jeuet teunak lôn peugah laju. Ya teuh rata-rata lôn peugah laju nyang jeuet keu meurangkapeue keu ureueng tantra Aceh Merdeka, walaupun Panglima, walaupun Malik Marmuh, di ateueh rata-rata beusisi keutas droe ureueng-ureueng keuturonan peujuangan lôn peugah laju. Na seubab kadang aduen jih tantra, kadang yah jih tantra, kadang keuluwarga jih. Tapi pakon? Meunyoe dikheun meurangkapeue teuk teugeudi beurusan ngon ayah hana umpat peunutôh. Ya, cuma inoe ka umum, bansa Aceh ka sadar. Mungken ureueng nyan seundiri ka brat that teubiet tungkiek hai lé geutheun. Kadang soe teuh, rot likot geumeuduek ndeuek hana geupeugah-peugah. Nyoe kiban cara. Iteuh tameungon ju ngon musoh, awak nyoe main ju likot layar ideh. Ha, buet peujak buet ju soe teuh lagèe nyan. Ya kan? Ha. Hai lôn rasa sang lôn yakin lagèe nyan. Hai lé geutheun di ureueng nyan kadang. Am tungkiek geulinyueng geusiai teunak geukheun meurangkapeue. Lôn piké sang lagèe nyan. Hanya si Nyang meunan, nyang meunan neupeugah Teungku Malaikat, pian peumeunang Mualem, peugah kontrak ngon Mualem. Peumeunang Mualem keudeh sigoe teuk ma geuduek gobnyan. Lheueh nyan baru talakèe ka meunan, ka meunan. Geutanyoe ureueng peujak buet Aceh Merdeka Beuseunambong nyoe hana tadukung keunoe, hana dukung keudeh. Nyan silakan hak ureueng nyan. Ka meunan, pakon? Pumpung keumato nyoe geulawa keumato na bak tanyoe. Meunyoe ka tageulawa keumato, ya kan? Enteuk ureueng nyan hana aman cit bak geuduek. Hana aman cit bak geuduek. Apa meunan aman man? Hai tengok, saboh yah dasar saboh yah saboh ma teuh. Kan ka? Tahu-tahu ada teuh ilmu paké. Ya kan? Hana aman cit tanyoe di ma tanyoe, hana aman di yah tanyoe, hana aman. Nyan keuh kamoe bahasa nyan. Hai, lôn kheun mantong saboh beuh. Pilpres baroesa, Panglima TNI hana dipeucaya lom keupada tantra Aceh Merdeka nyang na di Aceh. Peue keuh? Jipeugah dalang peungacauan partai lokal. Keu kamoe tajam that bahasa. Berarti hana peucaya awak nyang geutanyoe, ya kan? Lanjut. Pane jak peucaya lé, peujuangan indatu meuté khianat, peulom RI. Item peucaya. Moh Laila bro. Oh, keunan istilah bahasa. Peujuangan nyang meukeubah maté ureueng khianat, apalagi untuk RI. Pane jak peucaya. Beutôi, Teungku, beutôi. Pengkhianat tetap pengkhianat. Nyan, soe nyang dimaksud pengkhianat? Nomor 2, Abu? Nomor 2, nama ayah kas. Saban, ateueh nama meunyeue lawan ngon Pancasila, kan, nyang fatal that, yue piléh droe keu mewakili penjajah di Aceh, nyan pengkhianat bansa. Meunyoe ureueng lam peujuangan, nyan peungkhianat peujuangan, tapi nyan Bang Dedi, Bang Dedi. Hai, meunoe, meunoe, meunoe beuh. Ho nyoe lôn steril. Bèk kheun sa dua bèk. Ateueh nama ureueng ka geureuja bak peumeurintah nyoe. Awak kan tujuan meugeureuja peumeurintah nyoe. Bang sama peungkhianat. Kenapa? Boikot pemilu, jeuet tuléh Aceh Merdeka bak kertas suara. Habéh, ka selesai. Karena bandua ureueng nyan biek Aceh, hana biek Batak inan, hana biek Belanda inan, biek Aceh nyang mandum. Maka jih geukheun peungkhianat. Meunyoe na roh Batak, ya, peue takheun peungkhianat keu Batak? Kecuali Batak 26, ah. Beudé awak jih, awak jih. Wah, pluek-pluek kulét, pluek kulét, mana, mana. Bui ka boh beureuti di Bang Biu, bui ka boh beureuti di Manduai. Man lagèe Bang Arman peugah boikot pemilu. Nyang bak takaji mungken le persen ureueng hana galak pemilu nyoe. Leubeh göt. Ha, jadi kadang nyoe that program keu boikot pemilu mungken hase. Tapi program planning mantong hana realisasi sama dengan omong kosong cit. Jinoe soe keuneuk, soe na power keuneuk gerak lagèe nyang program, lagèe meuruwah ureueng lagèe referendum awai. Soe na power lagèe? Ka hana. Meuseu na neuk plan boikot pemilu. Soe keuneuk dong ikeue, soe keuneuk atô? Hana soe ureueng dong ikeue, sama cit omong kosong cit. Jadi watèe tacék-cék kan, memang meunyoe tapeugah, tapiléh keu golput sang le nyang setuju untuk tapeugolput. Tapi meunyoe hana soe plan, hana soe gerak, omong kosong cit. Buka meunoe kan? Bèk hana laporan gob iduek-iduek hék i kumiet kadang kan, bèk hana peugah bak komandan ni kan. Hék bak iwoe rubah jiji bak jalan. Informasi hana jipeubi kan. Nyoe lôn kheun ju meunoe. Sibeurang gasoe kandidat, beuh. Nyang na niet lam até, niet laju mulai malam nyoe. Tapi beugleh beujroh. Nyang na niet membantu perjuangan Aceh Merdeka, insya Allah gata meunang. Tapi meunyoe gata hana niet taperjuangkan untuk Aceh Merdeka, bèk harab gata meunang. Tapi apabila gata ka lheueh taniet hana tapeubuet, tateurimong keudroe singoh akibat. Mungkin sumpah droeneuh laknat lé Allah. Oh nan sagai. Teungku Malaikat nyoe bacut lôn teumanyong bak Teungku Agam kan. Pakon harôh Jawa Timu jipeugöt teumpat keubah ubena logistik sipa-i Jawa? Jeuet neubi leumeh bacut Teungku Agam peunjelasan meukait ditarik pipa u Jawa Timu nyan. Lagèe nyang ka teuseubiet nyan. Silakan Yang Mulia Teungku Agam. Göt, kru seumangat, luar biasa. Diskusi seumangat peujuangan. Luar biasa arti jih biasa di luar. Jadi, ai nyoe lôn cok saboh contoh. Iji na dasar sabab pakon banmandum kemakmuran na di Jawa. Mulai dari jalan tol, diplah keunoe, diplah keulhèe dari tol Trans Jawa, Trans Java, mulai dari ujong Merak, sampai trok keudeh u Blitar keudeh. Jadi pokok jih, diplah-plah nyan, antara pantai barat, pantai timu nyan luar biasa jalan jih. Meunyoe di Jakarta nyan, jalan tol, jalan layang, jalan nyoe, jalan jih, ada peue-peue jalan tu. Lingkar dalam, lingkar luar. Pokok jih luar biasa nyang golom pembangunan building jih, peukheun building peue? Bangunan nyang gedung-gedung tinggi. Golom pusat kekuasaan. Nyan kan, nyan ka lheueh dirancang awai di dalam konsep pembentukan kekuasaan dari zaman Soekarno hingga Soeharto. Nyan awaknyan, Soeharto, Soekarno tugaih jih baroe jih untuk merebut kekuasaan dan mempertahankan wilayah bekas tanoh jajahan Belanda untuk tetap aman dan di bawah kuasa Jawa Indonesia nyan kheun tanyoe. Nyan droe geuh Wali pernah geukheun. Jawa Indonesia. Karena Jawa nyan meuuntông meunyoe iboh nan Jawa Indonesia. Uroe nyoe dibalik Indonesia Raya. Indo nyan kan Pulo Hindu arti jih. Jadi arti jih, dasar perebutan ilée oleh Soekarno untuk meletakkan dipeuduek, neuduek jih supaya nyan kekuasaan dan na cita-cita Soekarno sampai dia minyak rebut Malaysia menjadi Indonesia Raya. Yaitu ganyang Malaysia, tapi dilawan lé para tokoh kaliber tokoh-tokoh Melayu dan di likot jih na. Karena Malaysia nyan kalau kita cerita beuklam kan, Malaysia ni tamong dalam Commonwealth Inggris, ha, mungkin jadi ganggu. Jadi setelah perhitungan matang, akhé jih dimundur Soekarno. Jadi lheueh tahap kekuasaan ikheun imperialisme dalam bahasa jajahan, memperluas tanah jajahan. Tetapi Indonesia kan memperluas tanah jajahan, terbukti 18 tahun kemudian direbut Irian Jaya. Pakon ikheun Irian Jaya? Pakon ikheun uroe nyoe West Papua? Irian Jaya arti jih ikut Republik Indonesia anti Nederland. Karena 63 baru ipeuleueh lé Belanda ke Indonesia setelah New York Agreement ikheun. Nyoe lôn peugah dasar ilée. Sabab meunyoe hana tapeugah dasar, jadi ureuëng Aceh nyoe treuk meuwak-wak keuh. Jadi ketika tanoh nyoe dikuasai oleh Soekarno atau nan presiden phon jih, malah lam babah ureuëng Aceh bak sidang MPR RS thon 55 nyan iteubiet kalimat Presiden Indonesia seumur hidup lam babah Ali Hasyimi. Meunyoe peukara meulieh leumo isa ureuëng Aceh. Na salah sidroe ureuëng geutanyoe salah lieh, ureuëng meulieh bak keunoe gli kan. Jimiak lieh bak lubong, ureuëng meusipak lam penjara kan. Mang peue dak peuleupah. Singkat cerita, lheueh direubot Irian Jaya, diboh nan Irian Jaya ikut Republik Indonesia anti Nederland. Padahai nyan West Papua, Papua Barat. Nan mantong nyan nan Papua, nyan Melanesia ikut dalam culture jih, dalam suku ras jih. Sedangkan Soeharto, ijih nyan dipeugét sistem pembangunan. Karena tanoh kana barulah dibangun. Ikheun nyan dalam sistem konsep pembangunan Indonesia pada zaman Soeharto dengan sistem lhèe boh partai berazas tunggal Pancasila. Dalam pembangunan jih ikheun Repelita. Nonton dengar Repelita. Rencana pembangunan 5 tahun. Sampai tujoh goe ipeugét lé Soeharto na deungon. Akhé bak keutujoh jipaih treun. Karena sistem Soekarno, sistem militeristik secara militer dan otoriter dan sifat jih sentralistik. Mamandum imeukab mi api payah peugah bak Soeharto. Teuntara ipeugah dui fungsi, kon dui fungsi, multifungsi. Arti jih multi itu banyak, kon dua. Kon antara sipil ke, dari militer ke sipil, tetapi multifungsi. Luar biasa. Tetapi hana soe komplain. Akhé jih Soeharto mantong terkemuka bahwa jih dianggap diktator terkuat di Asia Tenggara. Lôn peugah dasar nyoe ilée pakon mamandum pusat kekuasaan, pusat kemakmuran, pusat ekonomi jih, JNP, neuteupeue JNP? Gross Netto Brutto Negara Indonesia nyang 3.000 triliun tiep thon anggaran pendapatan belanja negara berasal dari pane? Dari peuet boh sumber. Nyoe payah lôn cerita dasar. Sabab meunyoe hana lôn cerita dasar, nyoe meucawa. Ketika watée jameun Soeharto dengan konsep Repelita, rencana pembangunan 5 tahun, uroe nyoe ipeugét secara gradual, ikheun konsep pembangunan jangka panjang. Konsep pembangunan jangka panjang, PJP pemerintah itu. Nyan di daerah ikheun na Murisbang. Murisbang artinya musyawarah pembangunan daerah. Nyan dipeulaku lé lamiet-lamiet jih nyang pungo uroe nyoe untuk reupah leumo isa nyan. Ha, untuk cerita daerah. Jadi pakon pusat kekuasaan na di Jakarta, pusat pembangunan na di Jakarta, pusat kemakmuran na di Jakarta, dasar jih peletakan JNP bunoe. 75% dari 3000 triliun dalam sithon tahun anggaran, dari 1 Januari keu 31 Desember, 364 uroe. Nyan thon biasa, meunyoe thon kapisah ikôt 365 uroe. Setuju lé awak nyan kan? Jadi na peletakan dasar di Menkeu ikôt, Menteri Keuangan, diperintahkan oleh Presiden berdasarkan keputusan DPR dan MPR. 75% dari 3000 harus na di Pulo Jawa. Nyang ka baroesa tanggal 1 dilantiklah lamiet-lamiet jih, nyang dari Aceh peuet droe DPD, 13 droe DPR dari berbagai partai nasional. Nyan mamandum asie Jawa. Hana dibantah meulimong di. Pakon hana digugat? Hanjeuet lé 75% JNP, wak kamoe meunoe, meunoe, meunoe. Sabab nanggroe kamoe kacok, kacok meuh, kacok minyeuk, kacok nyoe, kacok jih. Hana jiteupeue jih. Hai kaplat takirém keudeh, kaméng, kaméng kri. Peue jiteupeue jih mai, nyang penting iji bajée ka lagak watée dilantik. Manggok-anggok mantong, asai kajak, sabab sidroe DPR RI nyan asisten jih 11 droe. Sidroe asisten jih gaji jih 12 juta. Neubayangkan 732 droe MPR berasal dari 580 DPR RI, 152 droe DPD seluruh Indonesia. Jumlah jih 732 droe. Pakon lôn hafé lôn hafai ata nyoe? Meunyoe salah lôn, nyan ucée pih jeuet. Kutuboh nyan salah. Ata lôn peugah rekam dah. Dari 580 droe seluruh Indonesia mewakili DPR RI dan mewakili daerah, include watée jih ditamong 152 droe DPD, jumlah jih 732 droe ikheun nyan MPR. Nyan dilantik baroesa tanggal 1. Nyan mamandum nyan ureuëng-ureuëng nyang seumah dan sujud di bawah sistem JNP bunoe. Meunyan 30% dari 3000 padum? Lhée kali lhée sikureueng, 900 sagai kan? 2100 triliun mamandum di Pulo Jawa. Kiban hai makmu Jawa nyan? Kiban cara dikelola nyan? Contoh, nyan tentang pembangunan dan biaya rutin negara ikheun. Itamong DAK, DAU, dana alokasi khusus dan dana alokasi umum untuk ceritanya. Pakon smelter, neuteupeue smelter, pabrik arti jih. Smelter arti jih bahan baku dijadikan bahan jadi, kan smelter. Dipeugah pabrik di Gresik uroe nyoe. Nyan mamandum meuh, mamandum tembaga diproduksi kali di Papua, mamandum diangkut bahan mentah jih keudeh u Gresik, Jawa Timur. Tujuan jih nyoe salah saboh contoh. Meunan cit ata Aceh, meunan cit mamandum dipeupunoh di Pulo Jawa. Memang lagée nyan sumpah Raja Jawa, baru jih. Setiap ka dimé kekuasaan lé Majapahit, tetap kemakmuran di Pulo Jawa nyan. Meukaméng-kaméng pih jeuet, leumo-leumo nyang dipeulara lé Jawa nyan hana peue neuharab, kecuali salah saboh cara jih uroe nyoe, wajéb merdeka Aceh. Bék neuharab bak kaméng-kaméng tri nyan, jak piléh gubunur, piléh DPD. Hana nyan bui-bui peulara lé Jawa nyan. Ka kasa kan? Rekam neujok bak awaknyan. Jadi, peue teuma dasar jih? Memang dasar peletakan pertama. JNP bunoe, Gross National Product, 75% biaya APBN negara, anggaran pendapatan belanja negara yang berasal dari pane? Minyak dan gas, migas. Berasal dari pane? Dari pajak. Pajak peue? Pajak cukai nyoe, cukai jih, PPh nyoe, PPh jih, customer nyoe, customer, mamandum pajak, termasuk pendapatan negara bukan pajak. Neuteupeue pendapatan negara bukan pajak? Contoh, visa, visa awak asing. Nyan ikheun pendapatan negara bukan pajak. Peue teuma lom pendapatan negara bukan pajak? Meuteun na transaksi fiskal, itu duit tamong, péng. Nyan ikheun pendapatan negara bukan pajak, didrop ureuëng deungon hana diduga-duga, na penyimpanan péng di luwa nanggroe, peu kheueh di Swiss, di Singapura, nyan ikheun pendapatan negara bukan pajak, termasuk distribusi, termasuk parkir dan seterusnya. Meunyoe tatanyong bak gubunur Jawa, ipeuduek di Aceh, kon gubunur Aceh, misalnya, 79 thon hana gubunur Aceh, hana gubunur Jawa ipeuduek Aceh. Ka 23 droe nyan, mamandum lamiet Jawa, termasuk Abu Dobri sampai singoh soe terpilih nyan. Nyan urusan ngon geutanyoe. Sabab nyan lamiet gob. Ureuëng ipeulara lé gob, mie gob dagang. Dagang ju mie gob nyan, nyan mie nyoe keu lôn. Mie jih hana urusan jih ngon jak u blang. Urusan jih pajoh bu. Nyang jak u blang keubeue, nyang jak u blang leumo, tapi leumo ngon keubeue hana ipajoh bu. Leumo saja lé leumo ngon keubeue, nyang pajoh bu mie, mie pih pajoh bu, bu leubeh. Nyang beutôi-beutôi pajoh bu ureuëng po rumoh, nyang geukheun Jawa nyan, Indonesia. Ka jeulaih. Jadi pakon mamandum harôh peugét di Pulo Jawa? Memang lagée nyan le. Peletakan dasar watée dirancang lé si Soeharto awai kheun Repelita, ureuëng nyan ikheun PJB. Muresbang. Neupeu? Musyawarah pembangunan. Pakon ureuëng nyoe di Aceh na dikheun KEK. Neupeu KEK? KIK. Ha? Kawasan ekonomi khusus. Kawasan ekonomi khusus tetap tunduk dan patuh di bawah kuasa pemerintah Indonesia. Contoh, na Freeport di Batam. Na Freeport di Sabang baru jih. Nyan mandum tunduk dan patuh di bawah kuasa Jakarta karena dianggap nyan kawasan khusus. Nampak? Le that nyang peureulée tabahas tu beutôi jih. Teupeuleueh nyan masalah teh minge, ilôn hana that interest pakon peureulée tateupeue tapi hana interest. Tapi pakon meunyoe nyoe makmu di Jawa nyan, meunyoe dilih lé asée Jakarta hana teutupat cok tanoh teuh sama, mandum ka semen. Nyan meutingkat-tingkat tutoe layang, pikheun flyover ikheun bahasa Inggris. Hana peue lam tanoh nyoe jih uroe nyoe kana MRT, kana monorail, kana train intercity dari Jakarta u Bandung nyang ipeugét di Cina, walaupun dimutang, habéh péng nyoe, habéh péng jih, dipeuhabéh péng di Pulo Jawa, dipeugala uteuen Aceh, diicok asoe bumoe Aceh, oleh lami-lami Aceh nyan dipeugah saya bak bawah, akan saya robah Aceh, pih robah mai, nek jih ngai robah. Meunan lé, tetap semangat di si keumah.